Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө буолуохтууну бастабыллаах күөх экран көрөр Сахабыт сирин олохтоохторо хас сарсыарда ахсын ытыллар саҥа күн биэриини иилээн саҕалаан ытыахпыт Ньургуяна Батуева уонна Микиитэ Айанньытов. Чэбдик салгыннаах, аптаах алыптаах үтүө сарсыарда үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон дьэ икки чаас устата биһигинниин үүммүт үтүө сарсыарданы көрсүөххэ. Бүгүн ахсынньы 21 күнэ ола бетер чөл күн, ола бетер бәтинсе бүгүн саха уһулуччулаах политический деятеля саха чаҕылхай уола биһиги киэн туттар убайбыт Максим Кирович Аммосов төрөөбүт күнүнэн ааҕабыт. Онон оттон бу бүгүҥҥү Максим Кирович Аммосов төрөөбүт күннэр сыһыаннаах тэрээһиннэр эмиэ ыытыллыахтаахтар диэн бигэ эрэнэбит. Бүгүн ахсынньы 22 күнэ, бүгүн бу уоту күүһү биһиэхэ биэрэр энергетиктэр күннэрэ бэлиэтэнэр. Онон дьэ бу сырдык эйгэҕэ үлэлиир бука бары энергетиктэри итиитик истиҥник идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит уонна бүгүн ото студиябытыгар ыалдьыттарбытын күүтэбит. Ол курдук оттон бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ сүрдээх интэриэһинэй кэпсээннээх дьон сэргэ кэлэн барыаҕа. Ол курдук Россияҕа энергетик күнүн бэлиэтии биһиэхэ араас тэрилтэлэртэн энергетиктэр кэлиэхтэрэ. Онон таарыйаттан биһиги саха норуотун тылынан уус-уран айымньы чыпчаала олоҥхобут туолорон эмиэ кэпсэтиһиэхпит. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ быйыл онус үбүлүөйдээх сыла үүнэр сылга буолаары турар. Онон бу туһунан биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит уонна айар национальнай кинигэ кыһата сонуннарын кэлэн сырдатыаҕа уонна эфирбитин саҥа клибинэн түмүктүөхпүт. Онто күндү көрөөччүлэрбит үүммүт күҥҥүт эһиэхэ үтүөнү түстээтин, кэрэни кэрэһилээтин диэн алгыс тылынан бүгүҥҥү 2 чаастаах эфирбитин саҕалыырбытын көҥүллэн. Билин түннүк нөҥүө күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 34, 37, күнүһүн 26, 36. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 32, 44, күнүһүн 32, 44. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6-га 21, 23, күнүһүн 19, 20. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 28 градус тымныы, күнүһүн 25, 27 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 35, 36, күнүһүн 35 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 28, 33, күнүһүн 19, 24 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 29, 38, күнүһүн 25, 48. Дьааҥыга 20, 29, күнүһүн 20, 29 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 17, 26, күнүһүн 17, 24 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадабыт хочотугар дьоллоох дьосу куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы, салгын баттаһына 762 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан Өкүндэҕэ 1-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 32-34 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтэн көрөр киин иһитиннэрэр. Элбэх эрэннэрэр үүммүт үтүөкэннээх сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бээтинсэ күн сарсыардата билигин республикабыт дьэ сонуннара тугу кэпсиир сэһэргиир көрүөххэ. Дорооболорун Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Бүгүн ахсынньы 22 күнүгэр күнүс 12 чаастан Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ үгэс курдук анал этиитин оҥоруоҕа. Республика баһылыга анал этиитигэр ааһан эрэр сыл түмүгүн таһаарыаҕа уонна кэлэр сылга республика сайдыытын сүрүн хайысхаларын ыйыаҕа. Итиэннэ Айсен Николаев бырабыыталыстыба уонна парламент бэйэни салайыныы уорганнара, тэрилтэлэр уонна уопсастыбаннас бары сомоҕолоһон үлэлииллэрин быһаарар тиэмэлэргэ санаатын этиэҕэ. Анал этиини биһиги хампаанньабыт ханааллара итиэннэ Тэтим Саха араадьыйата быһа эфиргэ көрдөрүө, иһитиннэриэ. Кэлиҥҥи биэс сылга республикаҕа дьиэ табатын ахсаана 170 тыһыынчаҕа тиийдэ. Манна тыа хаһаайыстыбатыгар төрүт дьарыктаах дьону өйүүр президент бырайыага улахан өйөбүл буолла диэн бэлиэтииллэр. 2024 сылга эдэр табаһыт программаҕа аҥаардас 28 мөлүйүөнү көрүөхтэрэ. Бу барыл 35 сааһын туола илик табаһыт 4 сылтан итэҕэһэ суох бу салааҕа үлэлиир буоллаҕына 1 мөлүйүөн солкуобай тутар. Ити кэннэ өссө 5 сыл табаһытынан үлэлиэхтээх. 2021 сылтан бу көмөнү номнуо биэһэн киһи ылла диэн Саха сирэ хаһыат суруйар. Арктика урбаанньыттара грант көмөтүнэн бэйэ дьыалатын арыналлар. Урбаанньыттар хоту олох күөстүү оргуйарын туһугар элбэҕи оҥороллор. Быйыл Арктикаҕа урбаанынан дьарыктанааччыларга бэйэ дьыалатын сайыннаралларыгар үрдэтиллибит көмөнү ыллылар диэн Ил Дархан бэлиэтээтэ. Грант сууммата ортотунан 500 тыһыынча солкуобай буоллаҕына, Арктика урбаанньыттарыгар бу суумма мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. Биллэн туран, бу тыйыс условияҕа олорор, үлэлиир дьоҥҥо улахан көмөлөөх. Саха сиригэр хүрбэ түөттэригэр диэри саастаах ыччат ортотугар үлэтэ суох буолуох саана 13 аҥар бырыһыан аҕыйаата. Бу туһунан дьарыктаах буолуу киинин бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Анастасия Позднякова иһитиннэрдэ. Ыччат дьарыктаах буолуутугар анаммыт 2030 сылга диэри бырагырааманы бырабыыталыстыбаҕа дьүүллэстилэр. Иккис кыбаартал түмүгүнэн программа сыала-соруга толору туолла. Холобур, хүрбэ түөттэригэр диэри саастаахтарга былаан 14 бырыһыан эбит буоллаҕына, мантан 13 аҥар бырыһыанын ситистилэр. Инникигэ билиэт диэн барылы Саха сирэ үс сыллааҕыта бары регионтан биир бастакынан саҕалаабыта. Бу үлэ оҕо идэни сөпкө таларыгар туһуланар. Алтыстан 11 кылаас үөрэнээччилэрэ кыттыһаллар. Бу ааһан эрэр сылга 13 тыһыынчаттан тахса оҕо Дьокуускайтан уонна Хүрбэ үс улуустан араас идэни боруобалаатылар. Тэрилтэлэргэ тиийэн сорохтор ас астаатылар, сварщик үлэтин көрдүлэр. Маны барытын идэни урутаан бэлэмниир киин үлэһиттэрэ тэрийэллэр. Өссө бу барыл иһинэн учууталлар идэлэрин таһымын үрдэттилэр. 19 үөрэх тэрилтэтэ биһигини кытта үлэлэһэр. Ол ол аҕыс хайысханан араас идэ барыта бар. Ол гынан баран оҕолорго чопчулаан эттэххэ, хаамай оттон оҕолор интэриэһиргиир идэлэрэ IT буолар уонна бу доруобуйа харыстабылын хайысхата буолар. Ити хайысхаларынан күүскэ оҕолор суруттараллар, киирэллэр уонна элбэх баҕайы маннык идэни боруобалаан көрөллөр ити хайысхаларынан. 2025 сылга Тааттаҕа ыытыллар Хүрбэ иккис Манчаары оонньууларын ымыы персонажтарын талыы күрэҕэ түмүктэннэ. Уопсайа 16 үлэ киирдэ. Оскуола оҕолоруттан саҕалаан устудьуоннар итиэннэ идэлээх дьон кытыннылар. Нэһилиэнньэттэн ыйытык түмүгэр улуус уратытын көрдөрөр Таатта үрэх, Таатта талаҕа, оҕус уонна ымыы чыычаах талыллыбыттара. Улуус төрөөбүт күнүн көрсө кыайыылаах аата билиннэ. Нарын сэмэй эрээри туруоруммут сыалын ситиһэр кэрэ кытыл, күүстээх-уохтаах өй тулуур бэлиэтэ Тоттооной оҕусчаан уонна туллук доҕордоох бэйэтин кыанар сымса Таатта талаҕын курдук имигэс талах бэргэн оонньуулар ымыыларынан буолуохтара. Бу персонажтар автордара Уһук Илин федеральнай университет устудьуона Саная Доргуева буолар. Хас биирдии персонаж бэйэтэ туспа майгылаах, кини ыалдьытымсах, үөрүнньэҥ, үрдээх үчүгэй майгылаах буолуохтаах. Ол майгыта барыта көстүөхтээх уоннаттан бу спорт көрүҥнэринэ барытын сөп түбэһэр. Ити бэлиэ барыта хаҥа тутуллар многофункциональнай комплекспытыгар киириэхтээх, стадиоммутугар киириэхтээх, таҥаска-сапка киириэхтээх, сувенирнай продукциянтан билин үлээбитинэн барыахтаах. Ситиһилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, Анаабырдааҕы ДЭС үлэһиттэрин бүгүҥҥү энергетиктэр күннэринэн эҕэрдэлиибит. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан ситиһиилэри Илларион эҕэрдэтин ыытар бүгүн энергетиктэр күннэрэ диэтибит. Онон идэлээх бырааһынньыккытынан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Онтон бу сарсыарда биһиэхэ дьэ сулустарбыт тугу кэпсииллэр, сүбэлииллэр. Хой, күнүҥ ситиһиилээхтик саҕаланыа. Бииргэ үлэлэһиэххин баҕарар дьоҥҥун кытта үчүгэй сыһыаны олохтоо, ситэрбэтэх дьыалаҕын түмүктээ. Оҕус, барыта тута туола охсубат, хас биирдии дьыала дьаныары, тулууру ирдиир. Кыаллыбат дии санаабыккын ньоҕойдоһон турууластаххына табыллар, быстах санааҕа баһыйтаран үчүгэйэ суох быһаарыныы ылыныаххын сөп. Игирэлэр, олох бары хайысхатыгар сайдыы саҥа үктэлигэр тахсар кыахтааххын, баҕа санааҕын олоххо киллэрэр сыалынан салайтаран инниҥ хоту баран ис. Кэлин истиҥ сыһыаҥҥа кубулуйар билсиһии баар буолуон сөп. Араак, үгүс ыйытыыларга бүгүн хоруй көстүө суоҕа, ыксаллаах быһаарыныы ылыныма, харчыгын үпкүн кэмчилээн тутун, суолтата суохха барыаххын сөп. Дьон сыыһаларгын ыйарын наһаа чугастык ылыныма. Хахай, саҥа билсиспит дьоҥҥун кытта аһаҕас буол, үчүгэй буола сатаама, кириитикэни истэ үөрэн. Таптыыр киһигин кытта элбэх бириэмэни атаар, сыаналаах кумааҕыны кытта үлэҕэ табыгастаах күн. Кыыс, үүммүт күн эйигиттэн түргэн туттууну-хаптыыны ирдиир, олус элбэх түбүк күүтэр, туохтан барытыттан саҥа билиини иҥэринэн ис. Дьиэ кэргэҥҥэр чугас дьоҥҥор сыһыаннаах үчүгэй сонуну истиэҥ. Ыйааһын. Күн маҥнайгы аҥаарыгар ис санааҥ этиитинэн эрэ салайтар, бу кэм олус тэтимнээх, барытын тута ылынан иһэриҥ ирдэнэр. Киэһэни сынньалаҥҥа, доҕоттордуун көрсүһүүгэ уонна айар дьоҕуру сайыннарарга анаа. Скорпион. Эн ситиһиилэргин, кыайыыларгын-хотууларгын сэҥээрин истиэхтэрэ, ис санааҕынан салайтар, бүгүн сыыһаны-сымыйаны сүбэлээбэт. Бу күн аһаҕас кэпсэтии тэрийэргэ сөптөөх. Охчут. Дьыалабыай кэпсэтиилэр ситиһиилээх буолуохтара. Төһө да элбэх түбүктээх күн үүммүтүн иһин аймахтаргын кытта алтыһыыга быыста бул. Чубуку. Сыалгын ыгылыйбакка ситиһиэҥ, барыта буолуохтааҕын курдук бэйэтэ сатанан иһиэҕэ. Урукку доҕотторгор эркин курдук эрэниэххин сөп, үпкэ-харчыга, эргиэҥҥэ табыгастаах күн. Күрүлгэн. Тулалыыр дьонуҥ барыга бары орооһон болҕомтоҕун түмэри уустугурдуохтара, онтон сылтаан сыыһа-халты туттуоххун сөп. Бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Балыктар. Дьиэҕин-уоккун бэрээдэктииргэ табыгастаах күн. Дьоҥҥо сүбэ-ама биэриҥининэ толкуйдан. Бүгүн эн тылыҥ сүдү суолталаах. Куһаҕан санаалары киэр кыйдаа. Күндү көрөөччүлэр бүтэһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Билигин тэттик хандарбытыгар кирэбит. Ол курдук историяттан хаҕылыаххайыҥ. Ааһан эрэр 2023 сыл биир бэлиэ түгэнэ. Дүпсүн улууһун бастакы кулубатын 1827 30 сылларга үлэлээбит 1827 сыллаахха Степной Дума билиҥҥэннэн Ил Түмэн председателлэриттэн биирдэстэрэ Александр Сыроватскай төрөөбүтэ 260 сылын туолла. Бу быйыл архыып докумуонуттан биллэн чопчуланна, туоһуланна диэххэ. Бу нэдиэлэҕэ ахсынньы сүрбэ төрдүс күнүгэр Ил Дархан харыйата оскуола бастыҥ үөрэнээччилэрин түмэ тутуоҕа. Сыл бастыҥ бырааһынньыга республика бары улуустарыттан сэттэ сүүс саамай көхтөөх кыһамньылаах оҕолор манна мустуохтара, туйгун үөрэнээччилэр, бүтүн Россиятааҕы олимпиадалар билим быраактыка конференцияларын кыайыылаахтара, бастыҥ спортсменнар, онон дьэ үөрэнээччилэр, бастыҥ үөрэхтээх, ситиһиилээх биһиги үөрэнээччилэрбит бу өрөбүлгэ кэлэн циркаҕа мустуохтара кэлэн иһэр саҥа дьолуна. Саха төрүт үгэһинэн буолар ынах сүөһүнү иитии. Онон күндү көрөөччүлэрбит ынах сүөһү иитиитин туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит Уус Алдан улууһун Найахы нэһилиэгэр тахсаннар тыа хаһаайыстыбатын кооперативын үлэтин билистилэр. Көрүөххэйиҥ, эргиэххэйиҥ. Сэбиэскэй Сойуус ыһыллыбытын кэннэ үгүс улахан хаһаайыстыбалар утуу-субуу үлэлэрин тохтотон, дьон тэрийии, салайыы үлэтин бэйэтин санныгар сүгэн, чааһынай итиэннэ бааһынай хаһаайыстыбалар үксээбиттэрэ. Онтон Найахы нэһилиэгэр атын хартыына. Ааспыт үйэҕэ совхоз саҕаттан үгүс дьону түмэн үлэлии турбут Найахы хаһаайыстыба ыһыллыы кэмигэр тиһигин быспакка кооператив буолан күн бүгүҥҥэ диэри уруккутун курдук үлэлии турар. Уопсайа 11 үлэһит үлэлиирдэр. Саах таһарааччылар хотон ньирэй көрөөччүлэр игин туспа бааллар. Манна уопсайа 216 төбө кыстыыр, а так манна субайга субай диэн туспа хотоно бар. Онно 60 субай туспа турар. Быйылгы от кэмэ таҥара көмөтүнэн этэҥҥэ ааһан, туруоруллубут 400 тонна от былаана туолан турар буолан, бу өттүгэр улахан кыһалҕа суох. Арай 2001 сыллаахха тутуллубут улахан хотон туруга мөлтөөн эрэр эбит. Чуолаан туох кыһалҕалар баалларый бу хотон иһигэр? Бу эргэ туох буолан тутуу буолан маннык туга балкалара түһэн эрэллэр. Ата бу аварийный состояниелаах булалай. Хороҕор муостаах баһыйар өттө бу хотоҥҥо кыстыыр буолан хаарбах туруктаах эбийиэк кутталы үөскэтэр. Найахы нэһилиэгин дьаһалтата аныгы кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир саҥа хотон тутулларын туһугар бары сыратын уурар. Онто попула уже билигин проега барата билем экспертизнааһын турар, онтон келер жылга конкурска кыттыахтаахпыт. Кырдьык ити билиҥҥи ити киирэн ааспыт хотоммутугар син хүбү быһыллаахтан былыргылыы олох олоробут диye курдук. Онтон билиҥҥи проекпытынан тутуллуохтаах хотоммут, былааннар хотоммут уже киһи автоматизацията элбээн биэрэртээх диэн. Кооператив үлэһиттэрэ уруккулуу ынаҕы илииннэн ыан, сааҕы оҕуһунан тиэйэн таһааран, оту сүгэн киллэрэн үгүс түбүгү көрсөллөр. Арай саҥа хотон үлэҕэ киирдэҕинэ, сүүһүнэн ынаҕы көрөр-харайар арыый да сынньалаҥ, үлэ услуобуйата быдан табыгастаах буолуо этэ. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Евгений Беляев, Саҥа күн, Найахы, Уус Алдан улууһа. Дьэ бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан туох баар бу саха дьонун барыларын эҕэрдэлиибин уонна оттон чугас аймахтарбын, табаарыстарбын, доҕотторбун, кылааһынньыктарбын, однокурсниктарбын барыларын эҕэрдэлиибин. Туох баар үчүгэйи, кэрэни баҕарабын уонна бу кэлэн иһэр сүүрбэ сыл барыта үчүгэй буоллун уонна барыта главное сэрии бүттүн диэммин баҕарабын. Чэ уонна барыта доруобуйа этэҥҥэ буоллун. Төрөппүттэрбин, эдьибин, бырааппын эҕэрдэлиибин кэлэн хаҥа дьылынан. Онно барытын үчүгэй доруобуйаны баарам, чэгиэн-чэбдик буолун. Күндү аймахтарбын, уруларбын, оҕолорбун, сиэннэрбин уонна бары миигин билэр, бииргэ үөрэммит табаарыстарбын, доҕотторбун кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бука барыгытыгар дьоллоох олоҕу, эйэлээх халлааны баҕарабын. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан куорат олохтоохторун уонна улуус олохтоохторун эҕэрдэлиибин үс сүрэхтэн. Уонна мин эҕэрдэлиибин Ил Дархаммын Айсен Сергеевиһы. Кини уһун сылларга Ил Дархан буоларыгар ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Семьятыгар ыал олоҕор, то есть дьоллоох өссө төгүл дьоллоох олоҕу уонна доруобуйаны. Уонна ити эппитим курдук олохтоохторбор эмиэ доруобуйаны куруук үөрэ-көтө сылдьаргытыгар биирдэ кэлбит олоххо. Дьэ ити курдук үтүө санаанан кынаттанан биһиги ааһан эрэр сылбытыгар махталлаах уонна үүнэр сылга үтүөҕэ кэрэҕэ эрэллээх эрэ буолуоҕуҥ. Онтон бу Саҥа дьыл сүпсүлгэн күннэригэр үгүс Дьокуускай куорат олохтоохторо сүпсүлгэн айан-сырыы элбэх. Онуоха биһиги суолга искэ сэрэхтээх буолуу туһунан рубрикабытыгар киириэхпит. Саҥа дьыл уонна Ороһооспо өрөбүллэригэр рейдэлэр ыытыллыахтара. Онуохуттан сэрэтии үлэтин туһунан биһиэхэ инспектор Күннэй Иванова көрдөрөр кэпсиир. Үтүө сарсыарданнан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр! Бастатан туран барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн кытаанах доруобуйаны, элбэх үөрүүнү, дьолу баҕарабын. Өрөспүүбүлүкэтээҕи госавтоинспекция салгыы суолга-иискэ бэрээдэк үлэтин ыыта сылдьар. Ол курдук ахсынньы ый ортотуттан тохсунньу ый онуһугар дылы Болҕойуҥ оҕолор диэн профилактическай тэрээһин үлэтэ буола турар. Ону тэҥэ өрөбүл күннэргэ Саҥа дьыллааҕы уонна Ороһооспо бырааһынньыктарын кэмигэр рейдовай үлэлэр былаан быһыытынан ыытыллыахтара. Сүрүннээн инспиэктэрдэр итирик туруктаах уруулга олорууну, оҕону, дьону таһаҕаһы таһыыны, тимир көлөҕө тимир көлө ыытар бырааба суох биитэр бырааба быһыллыбыт суопардар уруулга олорууларын бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Убаастабыллаах суопардар, халлаан уларыйыытын учуоттаан айаннааҥ уонна болҕомтолоох буоларгытыгар ыҥырабыт. Саҥа дьыллааҕы аймалҕан, сүүрүү, көтүү бырааһынньыктар кэмнэригэр атыы-кутуу, ас-үөл ылааһына дьэ бу маннык кэмҥэ буолар буолуохтаах. Онон биһиги суолга, суолга олох болҕомтолоох буолуохпутун наада. Тимир көлөҕүтүн үчүгэйдик хатыы сылдьыҥ. Оптовай базалар атыы эргиэн кииннэрин тастарыгар дьон мустар сирдэрин таһыгар тимир көлөҕүтүн үчүгэйдик хатыы сылдьыҥ уонна малгытын көрө сылдьын диэн сүбэлиэ этибит. Суолга иискэ сэрэхтээх буолуҥ, этэҥҥэ айаннааҥ. Дьэ курдук суолга иискэ сэрэхтээх буоларгытыгар биһиги сэрэтиэ этибит, оттон төһө даҕаны бу сүпсүлгэн быыһыгар төһө даҕаны ыксыы тиэтэйэ сырыттаргыт, оттон бэйэ-бэйэҕэ биһиги болҕомтолоох уонна үтүөнү эрэ баҕара сылдьыахха. Суолга сарактаах буолтаһынан биһиги бу томороон тымныбытыгар халыҥ таннаһа дьыаккынаада чоҕону биһиги чэгиэн чэбдик туруктаах буолуохпут. Ол курдук Дьокуускай куораппыт хабыллар хабор тотугар Саха Экспо атыы эргиэн киҥкиниир киэҥ иэнигэр Норвежская выставка диэн дьахтарга эр киһи ханаллаах куркалар, соннор атыылыыр дьаарбаҥкалары үлэлиир. Ол туһунан кэлэр сюжети көрүөххэйиҥ. Скандинавия дойдута хаачыстыбатынан уонна табыгастаах таҥаһынан киэҥник биллэр. Онно эбии биһиги дойдубутун кытта климата майгыннаһар буолан, онно оҥоһуллубут таҥас биһиги кыһыммытыгар ордук барсар. Кэлиҥҥи кэмҥэ дойдубут ырыынагыттан үгүс тас дойду атыы-эргиэн тэрилтэлэрэ үлэлэрин тохтотон, хаачыстыбалаах сөбүлүүр таҥаспытын буларбыт уустуктардаах буолла. Норвежскай тас таҥас маҕаһыынын ситимин бу кыһалҕа эмиэ даарыйда. Биллэн турар, хампаанньа Арассыыйаттан тахсара барыһа суох. Ол иһин хаалбыт хаачыстыбалаах тас таҥастары дойду араас муннугар чэпчэтиллибит сыананан быыстапкаҕа таһаарар. Итак, дорогие друзья, норвежская выставка продолжает свою работу в Якутии. За это время мы успели одеть тысячи довольных якутян. В канадские Аляски на шкуре койота, норвежские парки и пуховики, скандинавскую норку. Скандинавскай дьаарбаҥка номнуо Дьокуускай куоракка Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинин алтыс этээһигэр Саха сирин тыйыс тымныы кыһыныгар кэтиллиэн сөптөөх норвежскай уонна финскэй пуховиктар, шведскай паркалар уонна дубленкалар тирии кууркалара атыыга бааллар. Саха сирин олохтоохторо быыстапкаттан кыһын кэтиллиэн сөптөөх, ичигэс, үрдүк хаачыстыбалаах тас таҥас таланнар астынан бараллар эбит. Меня зовут Евгений Атласов. Я зашел на выставку норвежских курточек. И я очень люблю винтажный стиль. И мне прямо, ну как, я зашел, прямо с первого взгляда увидел. И, о, вот это мое. Я пришел, обнялся, мне все, ну, в смысле, с курточкой. Вот, мне все объяснили, любезно все объяснили, показали, я ее одел, примерил, и вот она сейчас на мне. Короче, кайф, вообще супер. Поэтому, ребята, приходите, вам здесь точно все понравится, успевайте. Онто бу сылаас чэпчэки ыйааһыннаах кэмин ыллым бу. Кылгас уонна массыына кэтэргэ үчүгэй. То сөбүлээтим, ылаарыбын бу кэтэн хайыдьа. Дорооболорун бу норвежскай выставканы подругабыттан истибитим. Кини буоллааны парк атыыласпыта саһыл саҕалаах. Оны бу мен эмиэ кэлэммин бэйбэр талан ыллым бу үчүгэй парканы бассар баҕай дии саныыбын. Үчүгэй сыаналара нормальный эбит. Наһаа үрдүк буотах. Оны биһи кыһыммытыгар бассар туохтара материаллара качественный дии саныыбын. Кэлэн атыылаһын. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан ураты бэлэх, бастыҥ хаачыстыбалаах табаардар Дьокуускайга эрэ буолбакка, Сахабыт сирин араас муннуктарыгар атыланыахтара. Норвежская выставка продолжает работать в самом центре столицы, в торговом центре Саха Экспо на шестом этаже за фудкортом. И перед Новым годом выставка охватит даже самые удаленные уголки Якутии. В среду, в четверг будет работать в Айхале, в пятницу, субботу в Удачном, а также в самом северном уголке Якутии в селе Оленек. В пятницу, субботу в поселке Хандыга на рынке Каспий и Ытык-Көл в воскресенье, в понедельник. Онон бу нэдиэлэттэн саҕалаан Скандинавскай дьаарбаҥка Дьокуускай куорат олохтоохторун итиэннэ ыалдьыттарын сарсыарда уон чаастан киэһэ аҕыс чааска диэри Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинин алтыс этээһигэр аһыыр сир кэннигэр турар маҕаһыыҥҥа Айхал, Удачнай куораттарга, Өлөөҥҥө, Хаандыгаҕа, Ытык Күөлгэ уонна Уус Ньыраҕа күүтэр. Кэлиҥ, көрүҥ, удамыр сыаналаах хаачыстыбалаах табаардары атыылаһыҥ диэн ыҥыраллар. Саҥа дьылы көрсө бу күннэргэ үгүс дьон-сэргэ ыксаан тиэтин оттон бырааһынньыктааҕы аһылыгын бэлэмниир уонна оттон күннээҕи даҕаны биһиги аһылыкпытыгар, аһыырбытыгар, сиирбитигэр оттон иҥэмтэлээх бэйэ бородукциятын талан, сүүмэрдээн ылан сиирбит хаамай туһалаах буолар. Онуоха Туймаада агрохолдинг үүт аһылыгы итиэннэ эт араас эгэлгэтин биһиги атылаһааччыларбытыгар оттон бу курдук бэртээхэй аахсыйалары уунар. Дьэ курдук агрохолдинг Туймаада маҕаһыын биһиэхэ бүгүн буллаҕына бу Нерюнгри чыыча кууруссата Нерюнгри кууруссатын этиттэн мин набора диэн үрдээх үчүгэй чэпчэтиилээх. Мин наборун атыылар, ону тэҥэ мөһө хаттуун аҕыс соккуойга бу куурусса этиттэн оҥоһуллубут пельмени тылаһыаххытын сөп. Ону бу хаҥа дьыллааҕы туох түбүгүрүү кэмигэр эһигиттэн биримэ быыс хайаҕас буолбатаххытына эһигини чаас пельмень астааҥҥыт диэби курдук. Аха, уонна токууһунан атыылаһааччыларга олус бэртээхэй чэпчэтиилэри биллэрэллэр. Крестьянскай ырынак иккис этээһигэр 217 павильоҥҥа бааллар. Туймаада агрохолдинг автодорожнай сүрбэ үс дробь үс нүөмэрдээх дьиэтигэр бааллар. Итиэннэ Илин эҥэргэ бу Ленин проспегын сүрбэ бэһис нүөмэрдээх дьиэтигэр эмиэ мантан Туймаада агрохолдинг бородууксуйатын булуоххутун сөп уонна ити көстөр нүөмэрдэринэн сиһилии ыйыталаһаарыҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Нүттүн күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр бу хонуннар кэннилэриттэн ыалдьыттарбыт кэлэн хаҕылыктара, ол курдугуттан бүгүҥҥү биэриибит биһиэнэ сүрдээх интэриэһинэй буолара эрэбиллээх диэххэ. Онон биһиэхэ WhatsApp илдьиттэр кэлэллэр. Ол курдук бу тапталлаах балтыбар Мирнэй куоракка олорор Солдатова Лена Николаевнаҕа Россияҕа энергетик күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох доруобай олоҕу диэн үөһэ бүлүттэн таайыҥ, хэмэҥ, хэмэн эйигин итиитик истиҥник эҕэрдэлиир. Саҥа дьылы көрсө күннэтэ араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Уонна биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр бу курдук цирка уораҕайыгар дьэ оҕолорго улахан даҕаны дьоҥҥо бэртээхэй саҥа дьыллааҕы солнце тундры диэн бу көрдөрүү дьүһүйүү буолаары турар бу манна билет оонньотуохпут онон сотору кэминэн биһиги ыйытыыбытын болҕойон сэргээн истээриҥ саҥа дьылы көрсө биир аптаах алыптаах умнуллубат үчүгэй тэрээһиҥҥэ бастыҥ тэрээһиҥҥэ сылдьарга биһиги да Билиэти сотору кэминэн боппуруоспутун биэриэхпит. Онон биһигинниин саҥа күнү кытта бииргэ көрсүөххэ. Бука барыгытыгар үтүө сарданна. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит оттон ити курдук оонньуурун тохпут онон өрөйөбүт, чөрөйөбүт, аҕыйах кэминэн биһиги оонньуубутун саҕалыахпыт. Дьэ ким кыайыылаах буоларын биһиги аҕыйах кэминэн быһаарыахпыт. Билигин кылгас угуйук. Үтүө сарсырданан эфирге сонуннары көрөҕүт. Дойду президенин талар суолталаа быыбарга дистанционнай электроннай куоластааһыны аан бастакытын туһаныахтара. Маннык ньыманан куоластыыр быраабы хүрбэт оҕус регион олохтоохторо туһаныахтара. Маннык быһаарыыны дойду киин быыбардыыр кэмитиэтин мунньаҕар ылыннылар. Бу туһунан бэрэссэдээтэл Элла Памфилова бигэргэттэ. Санатабын дойду президенин быыбара кэлэр сыл кулун тутарыгар үс күн устата ыытыллыа. Дьокуускай баһылыга ааһан эрэр сылы отчуоттуур мунньаҕар куорат иһигэр сүүрэр автобустар сырыыларын тэтимирдэр туһугар куорат соҕуруу уонна хоту өттүгэр икки транспорт эбийиэгин тутуохтара. 2021 сылтан дьаһалта уопсастыбаннай транспоры саҥардар туһугар үлэлиирин Евгений Григорьев эттэ. Ааспыт сыл бырабыыталыстыба көмөтүнэн 100 автобуһу атыыласпыттара, быйыл өссө 15 дьону таһар техниканы атыыласпыттарын, инникитин сылын ахсын сүүстүү автобуһу атыылаһар былааннаахтар. Культурнай нэһилиэстибэ эбийиэктэрин харыстыыр департамент история, культура пааматынньыктарын харыстыыр бүтүн Россиятааҕы уопсастыба Саха сиринээҕи салаатын кытта монументальнай искусство, архитектура 800 эбийиэгин билиһиннэрэр кэпсиир каталогы оҥорон таһаардылар. Суолталаах таһаарыы 105 экземплярынан бэчээттэнэн таҕыста, ону сэргэ электроннай көрүҥүн эмиэ оҥордулар. Маннык хабааннаах кинигэни 1986 сыллаахха таһаара сылдьыбыттара. Саҥа кинигэ каталогка хас биирдии историческай суолталаах пааматынньык, хаартыскалаах, иһитиннэриилээх. Республикаҕа доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыагынан ыытыллар диспансеризация 11 ыйын түмүгүнэн 359 кутталлаах искэни буллулар. Итинтэн 181-э эрдэ быһаарыллыбыт. Искэни эрдэ быһааттардахха уонна эмтэттэххэ үксэ үтүө түмүктээх буоларын быраастар этэллэр. Ыарыыны эрдэттэн булар туһуттан нэһилиэнньэ доруобуйатын көрөр-истэр босхо тэрээһини тиһигин быспакка ыыталлар. Исписэлиистэр сыллата олохсуйбут ыарыылары хаан баттааһынын, тыынар уорган, ис-үөс кыһалҕатын, саахарнай диабеты уонна даатыны эмтииргэ сүбэ-ама биэрэллэр. Социальнай хайысхаҕа судаарыстыбаннай өҥөнү оҥорор социальнай сакаас туһунан федеральнай сокуону боруоба быһыытынан Саха сиригэр үлэлэппиттэрэ 2 сыл буолла. Ол иитинэн стационарнай аҥардаах социальнай өҥөнү оҥороллор, кыаммат доруобуйаларынан хааччахтаах дьону дьиэҕэ тиийэн көрөллөр. Үлэтэ суохтарга эбии үөрэҕи ыыталлар. Маннык өҥөнү 2 сыл иһигэр 5,5 тыһыынча киһи туһанна. Социальнай сакаас сокуонун салгыы спорт, туризм уонна доруобуйа харыстабылын салаатыгар киллэрэр баҕалаахтар. Врачтар кэлэн көрдүлэр. Невролог, офтальмолог, кардиолог, терапевт врачтар көрөллөр, анализ ылаллар уонна бэйэҕин кытта кэпсэтэллэр. Системаны аабыттара. Бастаан анализ түмүгүнэн мин биэс системаны ылбытым уонна уколлары аныыллар. Ону тахсыахпыта дылы уколлаҕын, витамин. Холобура, туох балыыһаҕа бэйэн поликлиникаҕа көрдөрөр буоллаххына, итиннэ көрдөрөргө эрэн сыалай ыйтан ордук, сыалай умуннаан эттэххэ, сыл аҥаара даҕаны сылдьыаххын сөп. Бүлүү улууһа алта үлэ дьоруойдарынан киэн туттар. Олор истэригэр Халбаакы нэһилиэгиттэн төрүттээх социалистическай үлэ дьоруойа, бульдозерист, Бүлүү, Усуйаана оройуоннарын уонна Халбаакы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, СССР бочуоттаах горняга Прокопий Иннокентьевич Быканов буолар. Биллиилээх биригэдьиир быйыл төрөөбүтэ 15 сылын туолла. Бу чэрчитинэн сыл устата кини аатын үйэтитэр сылтан элбэх тэрээһини ыыттылар. Онтон түмүктүүр тэрээһиҥҥэ Прокопий Быкановка анаммыт «Суолдьут сулус» диэн ааттаах документальнай киинэни сүрэхтээтилэр. Киинэ продюсерынан Халбаакы нэһилиэгин Тускул норуот айымньытын дьиэтин уус-уран салайааччыта Елена Анисимова буолар. Сыл хаҕалыныыта программа торумнуурбутугар киинэтэ устуохха диэн буолбута. Онно киинэбитин улууска киирэммит кэпсээбиппитигэр Сергей Николаевич Винокуров поддержкалаан киинэтэ устуохха диэн били үбүн-хачытын көмөлөһүөм диэн эппитэ. Бу киинэ кэлэр көлүөнэҕэ сылдьыт сулус курдук били оҕолорго холобур буолан аартыктарын арыйан элбэх билиини-көрүүнү биэрэр. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Я в подземелье. А я рыба. А мы в лифте. А мы вас ждем. Ни секунды друг без друга. Вот это связь. Непрерывная. Как надежный мобильный интернет Билайна для непрерывной связи с близкими. Билайн на твоей стороне. Күндү көрөөччүлэр биһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт, онтон биһиги студиябытыгар бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр маҥнайгы ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук Россияҕа энергетик күнэ, ол курдук биһиги студиябытыгар Якутск Энерго генеральнай директора Гаврил Алексеев студиябытыгар ыалдьыттыыр үтүө сардана. Үтүө сарда. Гаврил Николаевич, бастатан туран бүгүҥҥү энергетиктэр күннэринэн эйиинэн сиэттэрэн биир идэлээхтэргэр итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, уонна сылбыт түмүктэнэн эрэр, онон ханнык баар оттон киһи уонна тэрилтэ сыл түмүктэрин ситиһиилэрин дьэ ханыыр, онуоха Якутскэнерго ситиһиилэрэ диэххэ. Онтон махтал бастатан туран, оттон сыл ситиһиилэрэ диир буоллахха, бастатан туран биһи кыһыҥҥа бэлэмнэниибит буолар. Ол кыһыҥҥа бэлэмнэниибит диэн тугунан тургутуллар диэн бу кыһыннан уонна олоттон бу Минэнерго Россия министерствота анал оценка оҥорор. Ол оценка түмүгүнэн биһитини паспорт биэрэр. Ол паспорт биэрэн биһи ол паспорты ылбыппыт, кыһыҥҥа бэлэммит, элбэх ремонт үлэтэ барда. Ол ремонт үлэтэ барантан бу кыһыҥҥа бэлэммитин көрдөрөн, билигин тургутуубутун көрдөрүөхтээхпит. Хэбэттэн уот ситимин энергобъекттары тутууга өрөмүөннээһиҥҥэ туох үлэтэ төһө үлэ барда? Оттон элбэх үлэ барда, кылгастык эттэххэ үс аҥаар 3 миллиард 300 курдук кэриҥэ суммалаах үп көрүлүннэ, ол барыта тутулунна. Оттон тугунан этэр объекттарынан этэр буоллаххыттан 836 километр курдук линия оҥоһулунна. Онтон таһынан элбэх 3 километр курдук куорак Дьокуускай куоракка туох отопление ситимэ оҥоһулунна. Онтон хаҥа элбэх хаҥа объекттар тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Отути чопчу чулаан эттэххэ социальнай суолталаах объекттерге уот ситимин холбуоһун тэтимэ хайдах тэрилтэлэргэ? Элбэх быйылгы биһи ааҕарбытынан хетте тыһынча буолла. Бу өссө даҕаны өссө холбуу турабыт. Онон билигин бу бүтэһик күннэ 6 383 этэ. Билин даҕаны мин санаабар хаҥа дьылга хетте тыһынчаттан таарыахпыт. Ол этэр буоллаххына ол былырыҥҥыттан элбэх буолла. Онон буллаҕына дьон холбонор элбэх сүүстэн таха мегаватт хаҥа мощность холбооту хаҥа улахан объекттар үлэҕэ киирдилэр. Ити Тааттаҕа поликлиника балыыһалаах үөрүүлээх арыллыыта буолбута. Онкологическай бу балыыһа тутуллан киирэр ону эмиэ холбоотубут. Бу Судоверфь диэн завод тутулла турар, ону эмиэ холбооту сүрүн улахан объекттар буолар. Оны таһынан элбэх ити переселениены туттар диэлэр, национальный проектынан тутуллар хаҥа объекттар ити барыта уже үлэҕэ киирэн тутуллан холбонон эрэллэр. Хэбэтин Саха сирин самай энергетикатын уратыта диэн дизельнэй булар буоллаҕа дии. Ону бу уһук хоту, тус хоту олорор уонна Арктика олохтоохторугар дизельнэй Хэлээркэ тиийитэ төһө хааччылыннай? Хэлээркэ билигин барыта 100 бырыһан хааччыллан олоробут. Билигин молоттон биллэн турар автозимник диэн хааланыахтаах. Олоптор кыһыҥҥы суолунан өссө ыраах ытар кытыы нэһилиэктэргэ дизельнай станциялар тааһын ол үтэ уже номнуоға саҕаланна. Билин оны түмүктээн бараммыт оттон уже бу дьиҥнээх кыһыҥҥы үлэбитин түмүктээммит бу кулун тутар бүтэһинник оттон ол үлэ бүтүөхтээх оччоҕо дьэ топливот барыта тиийдэ уонна аныскы кулун тутар бүтэһигэр дылы барыта эрэллээх кыстыахтаахпыт диэн. Аныскы кулун тутарга дылы чоона уматык баар буллаҕа Бар. Ото Якутск Энерго Сахабыт сирин биир саамай бөдөҥ компанията тэрилтэтэ буолар. Маныха оттон күн бүгүн төһө элбэх үлэһиттээххитий уонна ыччат дьон төһө дьэ кэлэллэр? Биһи Якутск Энерго компания аҥардас биир компания буолбакка холдинговая структура. Биһи төрт дочерний компаниялаахпыт. Ол дочерний компаниябытын кытта барытын холбоотоххуна уопсай 10 000 үлэһиттээхпит. 10 000 үлэһиттээхпит. Эдэр ыччат биһиэхэ кэлэр. Ол кэлэн баран билин даҕаны биһиэхэ бу специалистер иһин биир тиийбэттэр. Билиҥҥи туругунан 200-тэн тахха вакансиялаахпыт. Ити чуолаан бу Мирнэй, Ленскэй дики өссө даҕаны хоту улуустарыгар эмиэ вакансиялар элбэхтэр. Онон буоллаантан өссө даҕаны специалистер баар буолуохтан биһи хаан бар ыларга бэлэммит. Ааҥҥы таһаҕас. Ааммы таһаҕас. Сөбөттөн бу эһилги үлэ туох былааннар, туох сыалла соруктар туралларый? Ону сиһилии кэпсиэххэ. Тон сүрүн биһи туохпут буоллаҕына биһи үлэбит диэн тон аныскы кыһыҥҥа бэлэмнэнии буолар. Аныскы былааммыт диэн онон буоллаҕына ол бэлэммитин биһи уже быйылгаттан уже хаҕалаатыбыт. Ол эбэтэр буоллаҕына эһиил туох былааннаах үлэлэр, ремоннар барыахтаахтарын барытын ааҕан суоттаан былааммытыгар киллэрэн туох материал ылыллыахтааҕын, туох үлэлэр барыахтаахтарын барыта ааҕыллан суоттанан, чопчуланан уже конкурстара, тендердара уже бара турар. Бу аҕыйах күн иһинэн бу тохсунньу ыйга уже барыта түмүктэнэн үлэ хаҕаланыахтаах. Онтон буллаҕына он таһынан уматыкпытын аҕалыахпытын наада. Ити эһипке курдук дизельнай станцияларбытыгар сэлээркэни, чоҕу барытын таһыытын итиннэ эмиэ конкурстары туохтара барыта уже бара турар. Оны таһынан ремонт үлэтэ барыахтаах, биллэн турар туох хаахал баар, онон буллаана хаахал аччыырын авария кыччыырын туһугар оттон биһи ремонт үлэтин күүскэ ыытыахтаахпыт диэн онно хүрүн сыаллаахпыт. Уонна бүгүн оттон идэлээх бырааһынньыкка дьэ үгүс тэрээһиннэр, эҕэрдэлэр, наҕараадалары туттарыы бүгүн буолаары турар болу. Онуттан этэн туран эҕэрдэлиэххэ. Махтал биһи коллективтарбытыгар барыбытыгар ветераннарбытын, чулуу үлэһиттэрбитин мунньаммыт эҕэрдэлиэхтээхпит. Онон буллаттан түгэнинэн туһанан баар туох баар энергетиктарга, коллегаларбар, ветераннарга бу энергетиктар бырааһынньыктарын итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэхпин баҕарабын. Гаврил Николаевичка махтал буоллун, өссө төгүл идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэ буолуохтун, уонна куруутун даҕаны бу курдук сырдык уоттаах, сылаас дьиэлээх сылдьыахха, эһиэхэ чөл тургу, этэҥҥэ буолуну дабайыылары баҕарабыт. Махтал. Махтал. Себеттен Саха сиригэр быйылгыттан «Школа фермера» диэн бырайыак үлэлээтэ. Бу программа тыа хаһайыстыбатынан дьарыктанар баҕалаах дьоҥҥо үрдүк үөрэҕи биэрэр. Кууруһу тыа хаһайыстыбатын министиэристибэтэ, агроуниверситет уонна Россельхозбаан иилээн-саҕалаан ыыттылар. Көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Быйыл Дьокуускайдааҕы агроуниверситет иһинэн араас улуус эдэр фермердэрэ 2 ыйдаах анал үөрэх аастылар. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгырыан баҕалаах дьоҥҥо анаан харчыны сөпкө туттууга, бизнес-план суруйууга, бухгалтерия өттүн уонна да атыны үөрэххэ уһуйдулар. Икки хайысханан сүөһүнү уонна сылгыны көрүүгэ-истиигэ туһуламмыт үөрэх бу Россельхозбаан социальнай бырайыага буолар. Саҥа хаалаатыбыт. Бу программанан тыа хаһаайыстыбанан дьарыктаныан баҕарар дьоннор үрдүк үөрэх ылаллар, үөрэх киирэллэр. Онно бу элбэх специализация диэн баар. Холобур, даже растениеводство, пчеловодство, даже генная инженерия түөр бааллар. Саха сиригэр бу икки направлениенан барда. Бу табунное коневодство уонна скотоводство диэн буолар. Холобур, бу Саха сиригэр уруккаттан бэйэ онон дьарыктанабыт. Уонна 37 киһи бүтэрдэ бу үөрэҕи күһүн. Уонна бу практическое занятиелар бааллар, теоретическое занятиелар бааллар. Бу АГАТУну кытта, тыа хаһаайыстыбатын кытта уонна бу АККОР кытта бары бииргэ бу проекка үлэлээтибит. Онно бу тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар дьоннор бу куорат таһыгар баар Нам нэһилиэгэр, Хаҥалас нэһилиэгэр баар дьоннорго ити баран практиканы баран көрөн кэллилэр. Уонна теория өттүн бу АГАТУ университекка үөрэнэллэр. Тыа хаһаайыстыбанан дьарыктаныан баҕарар дьоннор кытталлара ордук. Холобур, бу кэнниттэн бу үөрэх ылан бараннар, кинилэр бу граннар бааллар дии. Начинающий фермер, семейное фермерство диэн. Онно бу граннарга кытталларгар бизнес-план суруйалларыгар киһи маннык грамотность ылар буолла үөрэх өттүгэр. Ол иһин бу үөрэҕи бүтэрбит дьоннорго бу граҥҥа кытталларга бизнес-план суруйарга чэпчэтии баар буолла. Быйыл уопсайа 37 фермер үөрэх ааста. Дьааҥы Баатаҕайыттан кэлэ сылдьар Христофор Слепцов фермер оскуолатыгар элбэххэ үөрэнним, туһалаах эбит диэн санаатын үллэстэр. Билбиппи көрүппүт элбэх буолла дии. Вопрос бөөнө ырыттыбыт, ким хайда хаайсыба хаайсыба ырыттыбыт, ылгылар ким хайда ылгылааҕын, ким хайда кыстатарын, ким хайда аһатарын. Вопрос элбэх, ырытыы элбэх. Араас улуустан бааллар. Араас улуустан, например. Мин опыт астыгыт элбэх атаак мин бэйэм буллаҕына Верхоянскайтан дьабын мин основной опыт астаспыт Өймөкөөнтөн биир кыыс баар этэ биһини кытта биирим Громова Лена диэн ол кини буллаҕына Өймөкөөн һылгытын например кини өрө тутан кэпсиир этэ онно например бэйэби кини кытта опыт элбэх астастыбыт например дьааҥ һылгыта уонна Өймөкөөн һылгыта туох диэн уратылаахтарын например ынах иитээһинигэр даҕаны һылгыга даҕаны фермердэргэ таккаһырыттыбыт дии таккаммыт уже бу биэс нэдиэлэ үөрэнэрбит туххары аҕыс хаһаайыстыбаҕа сырыттыбыт уонна аҕыс хаһаайыстыбаҕа сылдьан онно хозяйственниктар бэйэлэрэ уруок ыыттылар бу һылгыны хайдах ыыбытый биэни хайдах тутуохха сөбүй бу һылгы үүтүн хайдах гынан хранигынабытый диэн уонна ыаһын боппуруостарыгар иһин итинник элбэх үөрэҕи бардылар. Саҥа саҕалыыр фермердэргэ итиэннэ билигин үлэлии сылдьар дьоҥҥо туһуланар үөрэх кэлэр сылга эмиэ ыытыллара былааннанар. Фермер оскуолатыгар уһуйуллубут исписэлиистэр тустаах билиинэн сирдэтинэн тыа хаһаайыстыбата сайдыытын, инникитин тэлэр дьон буоллахтара. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Үтүө күнүнэн сурутуугутун аҕаллым. Хайа, тапталлаах сурунаалбын аҕаллыбыт дии. Аат үчүгэйин, дьэ сыта тыла ааҕыам да буоллаҕа. Махтал. Дорооболорун. Дорооболорун. Долбор хотун сурунаалбын ыла кэллим. Хаҥ дьыллааҕынан мырдахтыбыт. Ай, махтал. Үтүө күнүнэн сурунаалгытын аҕаллым. Уу, Далбар Хотун саҥа нүөмэрэ тахсыбыт. Махтал. Аныгы кэм Далбар Хотунун бастыҥ сурунаалын бэлэхтээ. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиэхэ WhatsApp илдьиттэрбит, эҕэрдэлэрбит кэлэ тураллар ол курдук үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын, тапталлаах кэргэммин туйаарабын. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан, саҥа сылынан толкуйдаабытын барыта туоллун, барыта табыллыа, мин эйигин наһаа күүскэ таптыыбын диэн кэргэниҥ Игнат эйигин кэлэн иһэр саҥа дьылынан ититик истинник эҕэрдэлиир. Бу курдук WhatsApp илдьиттэргитин суруйа ыыта олоруоххутун сөп. Норуот тылынан уус-уран чыпчаала олоҥхо буолар. Онуоха оттон бу ыччат десана бэртээхэй тэрээһин ыытылынна. Бу туһунан билигин ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтэбит. Ыччат олоҥхолоох айана но диэн Саха Республикатын национальнай библиотека үлэһитэ олоҥхо сайтын эрэдээктэрэ Анисия Иевлева дьүһсырдынан Аха, уонна Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун проректора, культурология билимин хандьыдаата Зоя Стрекаловская. Сырдынан. Бу ыччат десана диэххэ да, дьоҥҥо өйдөнөр курдук ыччат десана бу ханнык улуустарга буолла уонна туох сылтан төрүттэммитэй? Бу ахсынньы 11-16 күннэригэр биһиги Таатта, Амма улуустарынан олоҥхолоох айанньыттар буоламмыт ноо диэммит сырыттыбыт. Бастаан Тааттаҕа Кыйыга ыртыбыт, оттон Кыйыга Екатерина Чехордуна курдук олоҥхо педагогикатын үөрэппит учуонайдаах уонна онно уопсайынан хүрбэ алта киһи олоҥхоһут үөскээн төрөөн ааспыт сирэ. Онтон Чөркөөххө артыбыт, Дьулуруйар Ньургун Боотурбут Ойуунускайбыт айыллыбыт сирэ, суруллубут сурукка бичиккэ киирбит, уонна Мира Самырованы өйдүүргүт буолуо, ЮНЕСКО-ҕа тиийэн аан бастакынан оҕолортон, уонна да билигин өссө ким да оннук ыллыы иликчи, Францияҕа олоҥхону иһитиннэрбит оҕо, ийэ олоҥхоһут Көһөҥө Бүөтүр эмиэ Чөркөөхтөн сылдьар. Ол кэнниттэн Ытык Күөлгэ тиийдибит. Ытык Күөлгэ отто олоҥхо хаамыы билигин үгэннээн сайда турар кэмэ, тоҕо диэтэргэ үс кэнники ыһыахтарга, олоҥхо ыһыахтарыгар Таатталар кыайдылар дии. Афанасий Попов, Алексей Николаев, он таһынан Александр Багардынов. Дьэ ити Таатта олоҥхоһуттарын билиҥҥи кэмҥэ туойар ыллыыр дьоннорун үйэтитээри, устаары оннук сыаллаах-соруктаах кэрийдибит. Барыта ону уһуламмыт, таҥаммыт олоҥхо сайт диэн баар. Бу национальный библиотека сайтын иһинэн уонна бу кыттыгас бырайыакпыт Агикины Олоҥхо ассоциацияны кытары онно үйэтиллэн пуонда быһыытынан хараллан хаалыаҕа. Ону сэргэ буоллаҕына биһиги билиҥҥи ыччакка олоҥхону сэҥээрдинэр, эмиэ үтүктэн бу Олоҥхо баатыл диэн эһин наһаа үчүгэй бырайыактааххытчы, наһаа элбэх ыччат сэҥээрдэ диye, ол курдук эмиэ тарҕата диэн. Олоҥхоһуттар, ыччат олоҥхоһуттары республикаҕа биллэллэрин бу көстөн тураллар дьүшү баайдык ааттара суоллара аха кинилэри билиһиннэрэ ырыаларын тойуктарын олоҥхолорун иһитинэрэр соруктаах сөп аха онтон Аммаҕа тиийдибит. Аммаҕа онтон билэргит курдук быйыл олоҥхо ыһыаҕа, онон бары олоҥхонон тыынан олороллор, эмиэ бэлэмнэнии үгэнэ үлэтэ буола турар сөп. Онон Амма улууһугар эмиэ үчүгэй баайдык олоҥхо бөлөхтөрүн, олоҥхоһут олоҥхону толорооччулары уһулбуппутун тэҥэ Бөтүҥ диэн сирдэригэр бу Анисия Софронова диэн олорон ааһан наһаа олоҕун бартын отучча сылын оҕону олоҥхоҕо уһуйбут оскуола баар. Ол оҕолорун олоҥхоһуттарын эмиэ уһуллубут. Онон материал да хомуйдубут уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатыы үлэтин ыыттыбыт. Иһитиннэрииди наһаа үчүгэй. Зоя Андреевнаттан устудьуоннаргын олох туппутунан эмиэ манна бараҥҥыт кыттыстыгыт. Анисия эппитигэр эбии этиэхпин баҕарабын. Бу бырайыак быйыл иккис төгүлүн ыытыллар. Национальная библиотека, Олоҥхо ассоциацията уонна бу Арктикатааҕы художественнай культура уонна искусство институтун кыттыгас бырайыактара буолаллар. Былырыын биһиги бу бырайыагынан Бүлүү бөлөхтөрүгэр сылдьыбыппыт түөрт улууска эмиэ маннык хабааннаахтык бу билиҥҥи олоҥхону толоро сылдьааччылары үйэтитии диэн буолар һэп. Ону таһынан биһиги институт улахан бу олоҥхону толорооччуларга устудьуоннар истэригэр улахан болҕомтотун уурар. Анал үөрэх дисциплината баар, ону таһынан бу кинилэр сылы быһа бэлэмнэммиттэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ толорон иһитиннэриэхтээхтэр диэн. Аһа сыллах хоруктаах инньэ гынан бу биһиги устудьуоннарбыт, ону тэҥэ үөрэнэн бүтэрэн барбыт выпускниктарбытын кытта эмиэ сибээспитин тута сылдьабыт, кинилэри кытта эмиэ үлэлэһэбит. Бу бырайыакпытыгар кинилэр эмиэ биһиэхэ кыттыыны ыллылар. Ол курдук бу Таатта уонна Амма улуустарыгар Станислав Иванов быйыл НВК бу баатылыгар кыайбыт, муҥутуур кыайыылаахпыт буолар. Ону таһынан Прасковья Лебедева бу ыччаттар түһүлгэлэригэр эмиэ биир бастыҥ олоҥхону толорооччу. Ону таһынан Марфа Аммосова быйыл олоҥхо ыһыаҕын эмиэ муҥутуур кыайыылааҕа буолар. Ити выпускниктарбыт олоҥхону уопсайынан иитии-үөрэтии устудьуоннарга бэйэтэ эмиэ туспа суолталаах буолар. Кинилэр устудьуону сылдьан бастаатахтарына өссө үчүгэй дьыала буоллаҕа дии. Онтон холобур иһин биир бу эттэр бэйэлэрэ ситэн, хотон кинилэр бу ыччат саастарыгар буолаллар. Эп ол иһин биир эмиэ кэтээн көрөбүт. Ону тэҥэ биһини кытта өссө биэс устудьуон оҕо билигин уһуйулла сылдьар оҕолор эмиэ сылдьыстылар. Ол курдук Нарьяна Шамаева, Мира Егорова, Уйгуна Халыева, Кондратий Герасимов уонна Алтайтан үөрэнэ сылдьар устудьуоммутун илдьэ Алтай эпоһын толорор Илья Дугашев диэн оҕону илдьэ Олус сэргээтилэр, бээлэрин толорор даҕаны хаачыстыбалара үрдээтэ диэн сыаналыыбын. Тоҕо диэтэр, хас кэлбит нэһилиэкпит аайы кинилэр олоҥхону бэйэлэрэ толорон иһитиннэрдилэр. Уонна сүрүн өссө ыала хоруга диэн буолар бу олоҥхону истээччини иитии диэн суолталаах. Билигин истиргэ үөрэтии олоҥхону мээнэ киһи ылла даҕаны өйдөөн барбат. Бу уустук жанр буолар. Ол иһин мин ханыахпар биһиги бу бырайыак сыалын-хоругун ситтэ. Бэрт элбэх олоҥхону сэҥээрээччилэр бу нэһилиэк ахсын, улуус ахсын кэлэннэр иһиттилэр. Итиннэ уонна биир этиэхпин курдук Тааттаҕа буолла күөлгэ биһиги оҕолорбут ыл ыччат десаннара Сулусчаан уонна Чуораанчык детсадтарга ырыттылар. Ол онно оҕону олоҥхону истии культуратын кыратыттан иитэллэр эбит. Ньээҥкэлэр буолла утуйалларыгар оҕолорго күнүскү уһуннарыгар баралларыгар олоҥхо ааҕар эбит. Ону истэ утуйаллар. Ол иһин ити уһун баай олоҥхону толороллоругар кырачааннар олох болҕойон истибиттэр, онно хаамы үөрбүттэр, олоҥхо туһунан билиилэрин, ханнык геройдар баалларын, персонажтар баалларын, үс дойду баарын кып-кырачаан түөттээх-биэстээх оҕолор араараллар, ааттарын билэллэр диэн. Онон хаһан баҕара ханнык баҕар сааска иитиэххэ сөп эбит. Үөрүөх буолар була. Үөрүөх, аха, истии культурата хайдыан наада эбит. Толоруу сайдан эрэр, онтон аны истии. Зояндыр онтон Агикига олоҥхо үөрэтиитин туһунан кэпсиигин да. Ким уһуйа сылдьарый, хайда уһуйуллалларый? Аха. Олоҥхоҕо үөрэтии бу институт төрүттэниэҕиттэн баар. Биһиэхэ биллиилээх фольклорист Агафья Еремеевна Захарова улахан олук урбута диэххэ наада сөп. Ону таһынан Светлана Дмитриевна Мухоплева үлэлии сылдьыбыттара биһиги кинилэр үөрэнээччилэрэ буолабыт. Ону таһынан оттон мин бэйэм эмиэ оҕолору олоҥхоҕо уһуйабын. Ону таһынан биһиги билигин республикабытыгар эмиэ биллиилээх уһуйааччы Айталина Майтохонова кэлэн быйылгыттан оҕолору үөрэтэ итэ такайа сылдьар. Уонна бу айаҥҥыт, десаҥҥыт оттон сүрүн сыала-соруга маннык эһиги кырдьык истэр үөрүйэҕи дьоҥҥо сэргэҕэ тарҕатаҕыт уонна оттон билиҥҥи бу этэр олоҥхоһуттар этээччилэр таһымнарын көрдөххүт диэһи. Бат уонна олохтоох олоҥхоһуттары кытар маннык дьэ көрсүһүннэрэн олохтоохтор этэр буоллахха олох биир оҕо биир ыччат толорооччу өйбөр хаалла хэп бу уол буоллаҕына билигин Амма Бөтүҥэр үлэлии сылдьар историк учууталынан куоракка улааппыт оҕо 13 сааспар диэри биир да сахалыы тылы саҥарбатаҕым туттубатаҕым уонна сахалыы тылы омук тылын курдук истэр этим диир онтон дьэ таайдарбар Кэнтиккэ үһэ бүлүгү ыыттылар диир хайын уонна күһүн эргиллэн кэлэбэр уу саха буоллум диир. Чап уустартан удьуордаах хааным уһуктан кэллэ быһылаах чиир. Аха, билигин буоллаҕына олоҥхолуу сылдьар сөп. 13 сааһыгар хаҥарбатах билигин сүрбэ үстээх уол. Ол аата 10 сыл иһигэр кини бу саха тылын барытын кыыс дэбилиэни үстэ төхтөрүйэн аахпытым диир. Онно бастаан хомустан киирдим диир. Хомус тартым, онтон ол Өлүөхүмэҕэ хомустуу тиийэн бараммын Кэрэмэс Лыҥкыр Василина Балановалыын билсиһэн кини күн сандаар бөлөҕөр киирэммин билигин олох олоҥхо эрэ толоробун диир. Онно туох онно уларыйда диэн ыйытабын. Бэйэбин буллум диир. Урут хайдарым ыксыы сылдьабын, туох эрэ ханна эрэ боруобаланан, холонон көрөбүн, хайыыбын эрэ, онто билигин хайдар сааһыланан хаалла санаам барда диир. Уонна бэйэбин буллум. Туох сыллаахпын, соруктаахпын чопчу биллим диэн. Оннук сабыдыаллыыр, оннук дьайар эбит. Олоҥхо. Төрүт тылын уһуктан кэлбитэ. Ис кутун баарын бүөлүһүртаадьы кини олох хахалыы дьигинэн буллаадьы. Онтугатын ол күүһүнэн атын тугунан ньуччалыынан, ньуччалыы эйгэнэн саҥанан тугу эрэ хаалыы били бүөлүһү дьыбык курдук. Онон ник бэйэ-бэйэтин кытары кэпсэтэҥҥит, алтыһаҥҥыт инник геройдор холоро булсар буоллаххыт Инникитин кэлэр сылготтон дьаханна айаннаары сыдьаҕыт. Кэлэр сылга биһигини быһыдьыбыппытын билэннэр улуус боҕо тахха биһиэхэ кэлин диэн ол курдук Чурапчы улууһа, Уус Алдан улуустара таххаһырыттылар. Оттон бу бырайыакпыт өссө биһи салҕаныан баҕарабыт. Бу проект президент культураны көҕүлүүр, өйүүр фондата диэн баар. Ол граныгар кыайан оҥоһуллунна. Сөп. Онон эмиэ оннукка холонуохха сөп. Биллэн турар сырыыс айан барта туохта үптээх-астаах буолуон наада буоллаажы. Аха, ол иһин инник проекттарынан киирсиэххэ, холонон көрүөххэ уонна ол барыта үйэлээх үлэҕэ туһуланар. Аха, бартын тиһэн харайан хаалларан иһэбит Олус үчүгэйбит. Оннуттан ыччат дьон бэйэлэрэ олох астыннылар. Астыннылар, нэдиэлэ устатын тухары бу олоҥхо эйгэтигэр сырыттылар. Барыта олоҥхо тылларынан кэпсэтэн, олоҥхо туһунан, олоҥхо тула бар буоллубут. Иннигинэн биир өйдөөх санаалаах дьоннор мустан нэдиэлэ устата бу олоҥхо иһигэр баар буолар. Сылдьыбыт нэһилиэктэрбит аайы олоҥхо дьоро киэһэлэрин ыытабыт. Дьонно толороллор кинилэр дуоһуйа астына. Дьон аһаа үчүгэй. Олох олох үчүгэй бэртээхэй саҕалааһын буолбут эбит. Уонна өссө даҕаны ситиһиилээх, ыллыктаах, уонна таһаарылаах буоларгар баарабыт. Өссө даҕаны кэлэн кэпсиир, сырдатар буолаарыҥ. Махтал буолун күндү тарбытыгар билиин кылгас угуйук. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа чааһы уруйдуой қаллыы көрсөбүт. Бүгүҥҥү биэриибит биһиэнэ эмиэ олус интэриэһинэй буолуо диэн эрэннэрэбит. Өссө даҕаны биһиэхэ биир час баар, онон эһигитини биир час устата биһигини бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Аха, оннотон биир чааспыт олох биллибэккэ олус тэтимнээхтик ааста. Эһиги күндү көрөөччүлэрбит илдьиттэргитин, эҕэрдэ суруктаргытын, онтон бу күннэргэ олус элбэх тэрээһиннэр, бырааһынньыктар ыытылла тураллар, тураллар. Онуохаттан биһигини кытта тэҥҥэ хаартыскалааҥҥыт үллэстиэххитин сөп. Билигин эмиэ сотору кэминэн ыалдьыттарбытын күүтэбит. Үрдэл национальнай музыкальнай проект чэрчитинэн биһиэхэ бу Николай Бестинэп кэлэн ыалдьыттыаҕа, Тэтим Саха радиотын директора итиэннэ чаалхай ырыһыт Айса бүгүн биһиги студиябытыгар кэлиэҕэ. Дьэ салгыы бара буоллахха, бүгүн ахсынньы сүүрбэкки күнэ, чөл күн бээтинсэ, бүгүн Максим Кирович Аммосов күн сирин көрбүт күн. Онон бүгүн Максим Кирович Аммосов күн сирин көрбүт күнүгэр биһиги Сахабыт Өрөспүүбүлүкэбитин Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев Ил Түмэҥҥэ үгэс буолбут анал этиитин быһа эфиргэ күнүс 12 чааска чаастан НВК Саха, Якутия 24, Россия 24 каналларга көрүөххэ, Тэтим уонна Россия радиоларыгар истиэххэ сөп. Онон бүгүҥҥү күммүт көдьүүстээх, тахсыылаах буолун диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Аха, бука барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Билигин хасырдааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарда 6 чааска киин улуустарга 34 37, күнүһүн сүргэ 6 36. Илинигэр улуустар сылда 6 чааска 32 34, күнүһүн 32 4 Ор улуустарга үрбэ 1, үрбэ 3, күнүһүн 19 сүрбэ. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарда 6 чааска сүрбэ 8 градус тымныы, күнүһүн үрбэ 5, сүрбэ 7. Өлүнэ ылан тардыытынан 35 36, күнүһүн 35 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарда 6 чааска 28 33, күнүһүн 19 24 градус тымныы. Халыман Дигир улуустарга сарда 6 чааска 29 38, күнүһүн 25 төрдөн 8. Дьааҥыга сүрбэ 29, күнүһүн сүрбэ 9 градус тымныы. Хотугулуорга улуустарга 17 сүрбэ 6, күнүһүн 17 сүрбэ 4 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадабыт хочотугар дьоллоох дьусу куораппыт далта чааска 35 градус тымныы, алгын баттаһаана 762 мм тэннэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан өкүндэҕэ 1-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 32 34 градус тымныы буолуо диэн Саха сирин күн дьылы кытаан көрөр киин иһитиннэрэр. Чэбдик салгыннаах үтүө кыһыҥҥы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, күҥҥүт көдьүүстээх, таһаарылаах, чалхай үтүө түгэннэрдээх буоларгар баҕарабыт. Республикабит сурүн сонуннарын көрүөххэ. Дорооболорун Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Бүгүн ахсынньы хүрбэккис күнүгэр күнүс 12 чаастан Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ үгэс курдук анал этиитин оҥоруоҕа. Республика баһылыга анал этиитигэр ааһан эрэр сыл түмүгүн таһаарыаҕа уонна кэлэр сылга республика сайдыытын сүрүн хайысхаларын ыйыаҕа. Итиэннэ Айсен Николаев бырабыыталыстыба уонна парламент бэйэни салайыныы органнара, тэрилтэлэр уонна уопсастыбаннас бары сомоҕолоһон үлэлииллэрин быһаарар тиэмэлэргэ санаатын этиэҕэ. Анал этиини биһиги хампаанньабыт ханааллара итиэннэ Тэтим Саха араадьыйата быһа эфиргэ көрдөрүө, иһитиннэриэ. Кэлиҥҥи биэс сылга республикаҕа дьиэ табатын ахсаана 170 тыһыынчаҕа тиийдэ. Манна тыа хаһаайыстыбатыгар төрүт дьарыктаах дьону өйүүр президент бырайыага улахан өйөбүл буолла диэн бэлиэтииллэр. 2024 сылга эдэр табаһыт программаҕа аҥаардас 28 мөлүйүөнү көрүөхтэрэ. Бу барыл 35 сааһын туола илик табаһыт 4 сылтан итэҕэһэ суох бу салааҕа үлэлиир буоллаҕына 1 мөлүйүөн солкуобай тутар. Ити кэннэ өссө 5 сыл табаһытынан үлэлиэхтээх. 2021 сылтан бу көмөнү номнуо биэһэн киһи ылла диэн Саха сирэ хаһыат суруйар. Арктика урбаанньыттара грант көмөтүнэн бэйэ дьыалатын арыналлар. Урбаанньыттар хоту олох күөстүү оргуйарын туһугар элбэҕи оҥороллор. Быйыл Арктикаҕа урбаанынан дьарыктанааччыларга бэйэ дьыалатын сайыннаралларыгар үрдэтиллибит көмөнү ыллылар диэн Ил Дархан бэлиэтээтэ. Грант сууммата ортотунан 500 тыһыынча солкуобай буоллаҕына, Арктика урбаанньыттарыгар бу суумма мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. Биллэн туран, бу тыйыс условияҕа олорор, үлэлиир дьоҥҥо улахан көмөлөөх. Саха сиригэр хүрбэ түөттэригэр диэри саастаах ыччат ортотугар үлэтэ суох буолуу ахсаана 13,5% аҕыйаата. Бу туһунан дьарыктаах буолуу киинин бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Анастасия Позднякова иһитиннэрдэ. Ыччат дьарыктаах буолуутугар анаммыт 2030 сылга диэри бырагырааманы бырабыыталыстыбаҕа дьүүллэстилэр. Иккис кыбаартал түмүгүнэн программа сыала-соруга толору туолла. Холобур, хүрбэ түөттэригэр диэри саастаахтарга былаан 14% эбит буоллаҕына, мантан 13,5 бырыһыанын ситистилэр. Инникигэ билиэт диэн барылы Саха сирэ үс сыллааҕыта бары регионтан биир бастакынан саҕалаабыта. Бу үлэ оҕо идэни сөпкө таларыгар туһуланар. Алтыстан 11 кылаас үөрэнээччилэрэ кыттыһаллар. Бу ааһан эрэр сылга 13 тыһыынчаттан тахса оҕо Дьокуускайтан уонна Хүрбэ үс улуустан араас идэни боруобалаатылар. Тэрилтэлэргэ тиийэн сорохтор ас астаатылар, сварщик үлэтин көрдүлэр. Маны барытын идэни урутаан бэлэмниир киин үлэһиттэрэ тэрийэллэр. Өссө бу барыл иһинэн учууталлар идэлэрин таһымын үрдэттилэр. 19 үөрэх тэрилтэтэ биһигини кытта үлэлэһэр. Ол ол аҕыс хайысханан араас идэ барыта бар. Ол гынан баран оҕолорго чопчулаан эттэххэ, хаамай оттон оҕолор интэриэһиргиир идэлэрэ IT буолар уонна бу доруобуйа харыстабылын хайысхата буолар. Ити хайысхаларынан күүскэ оҕолор суруттараллар, киирэллэр уонна элбэх баҕайы маннык идэни боруобалаан көрөллөр ити хайысхаларынан. 2025 сылга Тааттаҕа ыытыллар Хүрбэ иккис Манчаары оонньууларын ымыы персонажтарын талыы күрэҕэ түмүктэннэ. Уопсайа 16 үлэ киирдэ. Оскуола оҕолоруттан саҕалаан устудьуоннар итиэннэ идэлээх дьон кытыннылар. Нэһилиэнньэттэн ыйытык түмүгэр улуус уратытын көрдөрөр Таатта үрэх, Таатта талаҕа, оҕус уонна ымыы чыычаах талыллыбыттара. Улуус төрөөбүт күнүн көрсө кыайыылаах аата билиннэ. Нарын сэмэй эрээри туруоруммут сыалын ситиһэр кэрэ кытыл, күүстээх-уохтаах өй тулуур бэлиэтэ Тоттооной оҕусчаан уонна туллук доҕордоох бэйэтин кыанар сымса Таатта талаҕын курдук имигэс талах бэргэн оонньуулар ымыыларынан буолуохтара. Бу персонажтар автордара Уһук Илин федеральнай университет устудьуона Саная Доргуева буолар. Хас биирдии персонаж бэйэтэ туспа майгылаах, кини ыалдьытымсах, үөрүнньэҥ, үрдээх үчүгэй майгылаах буолуохтаах. Ол майгыта барыта көстүөхтээх уоннаттан бу спорт көрүҥнэринэ барытын сөп түбэһэр. Ити бэлиэ барыта хаҥа тутуллар многофункциональнай комплекспытыгар киириэхтээх, стадиоммутугар киириэхтээх, таҥаска-сапка киириэхтээх, сувенирнай продукциянтан билигин үлээбитинэн барыахтаах. Ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Тэтимнээх уонна таһаарыылаах үтүө күнү баҕарабыт күндү көрөөччүлэрбит. Онтон бу хасыарда дьэ сулустарбыт тугу кэпсииллэрин, түстүүллэрин көтүппүт көрөөччү баар эрэ буолларгын дьэ билигин болҕойон көрүөххэ сэргиэххэ гороскоп. Хой, күнүҥ ситиһиилээхтик саҕаланыа. Бииргэ үлэлэһиэххин баҕарар дьоҥҥун кытта үчүгэй сыһыаны олохтоо, ситэрбэтэх дьыалаҕын түмүктээ. Оҕус, барыта тута туола охсубат, хас биирдии дьыала дьаныары, тулууру ирдиир. Кыаллыбат дии санаабыккын ньоҕойдоһон турууластаххына табыллар, быстах санааҕа баһыйтаран үчүгэйэ суох быһаарыныы ылыныаххын сөп. Игирэлэр, Олох бары хайысхатыгар сайдыы саҥа үктэлигэр тахсар кыахтааххын, баҕа санааҕын олоххо киллэрэр сыалынан салайтаран инниҥ хоту баран ис. Кэлин истиҥ сыһыаҥҥа кубулуйар билсиһии баар буолуон сөп. Араак, үгүс ыйытыыларга бүгүн хоруй көстүө суоҕа, ыксаллаах быһаарыныы ылыныма, харчыгын үпкүн кэмчилээн тутун, суолтата суохха барыаххын сөп. Дьон сыыһаларгын ыйарын наһаа чугастык ылыныма. Хахай, саҥа билсиспит дьоҥҥун кытта аһаҕас буол, үчүгэй буола сатаама, кириитикэни истэ үөрэн. Таптыыр киһигин кытта элбэх бириэмэни атаар, сыаналаах кумааҕыны кытта үлэҕэ табыгастаах күн. Кыыс, үүммүт күн эйигиттэн түргэн туттууну-хаптыыны ирдиир, олус элбэх түбүк күүтэр, туохтан барытыттан саҥа билиини иҥэринэн ис. Дьиэ кэргэҥҥэр, чугас дьоҥҥор сыһыаннаах үчүгэй сонуну истиэҥ. Ыйааһын. Күн маҥнайгы аҥаарыгар ис санааҥ этиитинэн эрэ салайтар, бу кэм олус тэтимнээх, барытын тута ылынан иһэриҥ ирдэнэр. Киэһэни сынньалаҥҥа, доҕоттордуун көрсүһүүгэ уонна айар дьоҕуру сайыннарарга анаа. Скорпион. Эн ситиһиилэргин, кыайыыларгын-хотууларгын сэҥээрин истиэхтэрэ, ис санааҕынан салайтар, бүгүн сыыһаны-сымыйаны сүбэлээбэт. Бу күн аһаҕас кэпсэтии тэрийэргэ сөптөөх. Охчут. Дьыалабыай кэпсэтиилэр ситиһиилээх буолуохтара. Төһө да элбэх түбүктээх күн үүммүтүн иһин аймахтаргын кытта алтыһыыга быыста бул. Чубуку. Сыалгын ыгылыйбакка ситиһиэҥ, барыта буолуохтааҕын курдук бэйэтэ сатанан иһиэҕэ. Урукку доҕотторгор эркин курдук эрэниэххин сөп, үпкэ-харчыга, эргиэҥҥэ табыгастаах күн. Күрүлгэн. Тулалыыр дьонуҥ барыга бары орооһон болҕомтоҕун түмэри уустугурдуохтара, онтон сылтаан сыыһа-халты туттуоххун сөп. Бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Балыктар. Дьиэҕин-уоккун бэрээдэктииргэ табыгастаах күн. Дьоҥҥо сүбэ-ама биэриҥининэ толкуйдан. Бүгүн эн тылыҥ сүдү суолталаах. Куһаҕан санаалары киэр кыйдаа. Тэттик сонуннар кирэбит ол курдук Калмыкияҕа ыытылла турар Жан Батайши единоборстволар фестивалларыгар кикбоксаҕа биһиги биир дойдулаахпыт Михаил Иванов хайкик диэн эргиэн тэбиини оҥорон олус чаҕылхайдык утарсааччытын нокаукка ыытан Сахабыт сирин дорҕоннохтук аттатта. Тэбиини көрбүт дьон-сэргэ Михаил Тэбиитин брутальный нокаут диэн ааттаан, аатын ааттаан сыаналаатылар. Онон күндү көрөөччүлэрбити Михаил Иванов тэбиитин көрөҥҥүт сэргээҥ, кэрэхсээҥ. Ааһан эрэр 2023 сыл биир бэлиэ түгэнэ Дүпсүн улууһун бастакы кулубатын 1927 1930 сылга үлэлээбит 1927 сыллаах Степной Дума билиҥинэн Ил Түмэн бэрэссэдээтэлиттэн биирдэстэрэ Александр Сыроватскай төрөөбүтэ 260 сылын туолла. Бу быйыл архыып докумуонуттан биллэн чопчуланна. Салгыы оҕолорбутугар киирбит ол курдук ахсынньы үрбэтэ күнүгэр Ил Дархан харыйата буолуоҕа. Номнуо бу нэдиэлэҕэ өрөспүүбүлүкэ үрдүкү кылааһын үөрэнээччилэригэр саамай чаҕылхай аптаах тэрээһин үгэскэ кубулуйбут Ил Дархан сыллата ыытар харыйата буолуоҕа. Сыл бырааһынньыгар республика бары улуустарыттан 700 саамай көхтөөх, кыһамньылаах оҕолор мустуохтара туйгун үөрэнээччилэр, бүтүн Россиятааҕы олимпиадалар, билим баракка кэмпириэнсийэлэрин кыайыылаахтара, бастыҥ спортсменнар наҕараадаланыахтара. Дьэ, олус үчүгэй оҕолорбутугар ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиэхэ өссө бу WhatsApp-ка эмиэ сонун эмиэ толороллор ол курдук Майаҕа ханна да буолбатах бастыҥ диэн сылы түмүктүүр тэрээһин олус үчүгэйдик үрдүк таһымҥа буолан ааста. Майа саамай туруу дьонун, тэрилтэлэри, түмсүүлэри бастыҥ аатынан эҕэрдэлээтилэр. Онон дьэ майаларга бу ахсынньы сүрбэ биирис күнүгэр бэртээхэй тэрээһин ыытыллыбыт. Онон оттон тэрилтэлэргэ бу курдук бастыҥ диэн быһаарар сылы түмүктүүр бэртээхэй тэрээһин буолбут эбит. Эһи бу курдук эмиэ сонуннаргытын биһиэхэ WhatsApp нүөмэрбитигэр хаартыскалааҥҥыт, илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыыта олорорум. Күндү көрөөччүлэр бүт угуйук кэннэ биһиги оонньуубутун онньотуохпут, нөрөйөөрүҥ, чөрөйөөрүҥ, биһини кытары бииргэ буолун. Билигин кылгас угуйук. Саха национальнай көдөрө иһитиннэрэр хампаанньата көрөөччүлэргэ эрэ анаан бииртэн биир саҥа сонун бырайыактары биэриилэри бэлэмнээн таһаарар. Ол курдук үгүс көрөөччү астына көрөр, кэтиир бырайыагынан арыыга реалити шоу буолар. Бу нэдиэлэҕэ дьэ түмүктүүр финалы көрөөччүлэр кэтэһэ маныы сылдьар буолуохтааххыт. Онон дьэ алта кыттааччыттан кимнээх финалга тахсалларын биһиги бу нэдиэлэҕэ көрүөхпүт, истиэхпит, сэргиэхпит. Күрэҕи дьэ өрөбүлгэ киэһэ 10 чаастан күндү көрөөччүлэрбит көрөөрүҥ. Салгыы бара буоллахха, биһиги томороон тымныыбытыгар маннык тымныы кэмнэргэ биһиги чөл олохтоох буолуохтаахпыт, чэгиэн чэдик туруктаах буолуохтаахпыт. Ол курдук биһиэхэ биһиги чэгиэн хибиһи этинэн аһаатахпытына биһиги доруобуйабыт эмиэ кытаанах туруктаах буолар. Ол курдук агрохолдинг Туймаада маҕаһыын маҕаһыыныгар бараҥҥыт эһиги үүт аһылыгы эт эгэлгэтин бараҥҥыт атылаһыаххытын сөп. Ол курдук бу Нөрүнгри тугун кууруссатын этин баара хуоҕа эһиги мөһөөх бес солкуобайга киилэтин атылаһыаххытын сөп. Уонна пельмен куурусса куурусса этинэн оҥоһуллубут пельменнэри баара хуоҕа мөһөөх 78 солкуобайга атылаһыаххытын сөп. Уонна саҥа дьылы көрсө куһунан атылаһааччыларга чэпчэтии биллэрэллэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги крестьянскай ырыынак иккис этээһигэр 217 павильонугар Туймаада агрохолдинг маҕаһыынын булуоххутун сөп. Итиэннэ Туймаада агрохолдинг маҕаһыын автодорожнай сүрбэ үс дроп үс нүөмэрдээх дьиэтигэр бааллар. Илин эҥэргэ эмиэ бааллар. Ленин проспегын сүрбэ бэһис нүөмэрдээх дьиэтигэр уонна төлөпүөннэринэн эмиэ көрөҥҥүт, билсэҥҥит, ыйыталаһыаххытын, сураһыаххытын сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, өрөйөбүт, чөрөйөбүт, оттон биһиги бары да күтэн олорор булуохтааххыт, онньубутун саҕалаан эрэбит. Бу кэлэр нэдиэлэҕэ Ахсынньы сүрбэ тохсус күнүгэр Саха судаарственнай циркатын уораҕайыгар сыл кэтэһиилээх алыптаах Саҥа дьылга аналлаах олус бэртээхэй Солнце тундры диэн Саҥа дьыллааҕы остуоруйа тураары турар. Бу манна икки билиэти биһиги билигин бастыҥ көрөөччүбүтүгэр бэлэхтиэхпит. Дьэрэ, ыйытыыны этэбин, ол курдук эппит бас маҥнайгыннан хоруй WhatsApp WhatsApp-ытыгар кэлиэхтээх, ол курдук Саха сиригэр Бүтэйдээх диэн сэлиэнньэ икки эрэ сэлиэнньэ бар. Ханнык улууска баалларый? Ону бука баһаалыста маҥнайгыннан хоруйдаабыт киһиэхэ биһиги билиэппитин тиксэриэхпит. 8 94 279 22 62 нөмерге эппиэттээн хоруйгутун ыытыҥ уонна бу саҥа дьыллааҕы дьүһүйүүгэ дьэ бараҥҥыт умнуллубат түгэни бэйэҕитигэр чугас дьоҥҥутугар бэлэхтээҥ диэн ыҥырабыт. Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан барыгытын эҕэрдэлиибин, бары дьоллоох буолун, дьолу кытары. Мин оҕолорбун, сиэннэрбин, барыларын кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин уонна дьүөгэлэрбин. Баарыам этэ барыгытыгар бу кэлэр сылга толору дьолу, ситиһиини, доруобуйаны. Кэргэммин, оҕолорбун, уонна бииргэ коллегаларбын кэлэн иһэр, кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиисигисин эҕэрдэлиибин. Дьолу-соргуну, үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри уонна бэйэм дьарыктыы сылдьар оҕолорбор баҕарыам этэ үөрэххитин кытаатын, дьарыккытын быраҕымаҥ, уонна дьоҥҥутун үөрдэ сылдьыҥ диэн. С наступающим Новым годом! Также поздравляю своих родственников, родных, кто меня знает, кто меня видит, короче говоря. Желаю вам всего самого хорошего, а самое главное, главное мира у нас нужно. Что-то не... Короче, желаю всем всего хорошего. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан туох баар Саха сирин олохтоохторун, дьоммун сэргэбин, чугас дьоннорбун итиитик истиҥник үөрэн туран эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ доруобуйаны, туох баар бу сиргэ баар хаамай үчүгэйи, кэрэни, уонна хаамай главное эһиги олох бэйэҕитин хаһан да түһэн биэрбэккэҕит бу олоҕу дьиҥнээхтик таптааҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан, саҥа дьолунан итиистиҥ эҕэрдэ студеннарбар баҕарыам этэ дьолу-саргыны, бары сессияҕытын сабаарын. Вот. С наступающим 2024 годом! Желаем всем отличной сдачи, отличных каникул и отдыха. Дьэ курдук кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан бука бары көрөөччүлэрбитигэр уоннаттан саҥа дьыл тыына, аттаах алыптаах тыына хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ, хас биирдии дьиэҕэ, хас биирдии киһиэхэ баар буолуохтун. Онтон биһиги студиябытыгар эмиэ ыалдьыт кэллэ, биһиги ыалдьыппытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Ол курдук айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Наталья Данилова. Үтүө сардан. Наталья үтүө сарданан кэлэн иһэр саҥа дьылынан дьэ уонна биһиэхэ эмиэ эгэлгэ кинигэлэрдээх кэллиҥ. То бу ровно хаҥа дьыл баттаһа диэххэ олус күүтүүлээх, кэтэһиилээх кинигэбит кэллэ. Хоту дойду үһүйээннэрэ уонна номохторо диэн бу манна бу Арктикаҕа олорор норуот 16 норуот үһүйээннэрэ киирдилэр. Икки тылынан сахалыы уонна нууччалыы. Онтон бу Саҥа дьылга оҕолоргутугар бэртээхэй бэлэх буолуо диэн эрэнэбит диэххэ. Онтон айар маҕаһыыннарыттан, онно айар.ру сайтан хакаастыаххытын сөп. Онтон эмиэ дьиэ хаһаайкаларыгар диэххэ. Онтон популярный рецепт народной медицины диэн. Атын народ медицината бүтүк эмиэ бэрэбиэркэни ааспыт диэххэ. Онтон бу манна тол бириэмэни ааспыт рецептар олус боростуойдор, судургулар, онтон бу доруобуйаны көрүнэргэ диэххэ, эмтэнэргэ буолбакка. Үчүгэй рецептар киирдилэр, онтон эмиэ маннык кыра бэлэх оҥорорго эмиэ саҥа дьылга эмиэ олус туһалаах бэлэх. Сөп, халгыы. Онуттан маннык туохпут бааллар диэн санатабыт. Кэлэр сыл хүрбөтүөт сыл. Талайыыта дьиэ кэргэн төрдө, айыыһы тыйа хотун бэттэх көрөн мичик күн. Аха, бу хүрбөтүөт сыл иэйэхсит сыла буолар. Айыыһыт. Аха, онтон манныгы ылаҥҥыт, оттон эмиэ бэлэххэ, бэйэҕитигэр, дьиэҕитигэр истиэнэҕэ ыйаан кэбиһэн, онтон бу дьиэҕитин араҥаччылыыр, онтон кэлэр сылга үчүгэйи түстүүр маннык свита курдук. Материалын көрүөххэ эрэ. Олохтуунан оҥоһуллубут курдук. Дьиэ кэргэн сылын көрсө, дьиэ кэргэҥҥэ, дьиэҕэ. Бэлэххэ олох туох тааттаах дьэ. Мутуман халандаардары ыйын кытта холобура ыалдьыттыы бараргытыгар игин хаҥа дьылга эмиэ. Маннык бу уруһуйа холобура хартыыната хубу курдук туу эбэтэр өссө атын эмиэ халыптаах хартыылар эмиэ бааллар дуу. Бу кэлэр сылга диэн таҕыста. Анаан-минээн. Свитоктар бааллар. Булчут кэннэрэ бааллар. Холобура Новгородо побута түһэриилээх свитокпут баар. Онтон эмиэ айар маҕаһыыннарыгар кэлэҥҥит көрүөхпүтүн сөп. Чуйч панно де ручная работа диэн суруктаах. Хапорон Данилов. Дьэрэ. Аха. Онтон бу туох кинигэлэрбин аҕаллым. Сылытын түмүктүүбүт диэххэ. Сүрэх тэбэрин тухары. Аха, бу сылга хаамай атыыга хамаҕатык барбыт кинигэлэрбитин дьон биһирэбин ылбыт кинигэлэрбитин билиһиннэрэбит. Онто биллэн турар саҥа сири олохтообуппут саха бастыҥ уустан айымньылара диэн Софрон Данилов сүрэх тэбэрин тухары кинигэтэ онно таххыбыта. Онтон биллэн турар дьон ааҕар ылар. Онтон бу манна этиэхпин баҕарабын Адвент халандаар диэн буола турар онлайн телеграм ханаалга. Ол онно бээһэ биһи сорудах көрбүппүт саҥа күнү көрөөрүн қойон диэн оннуттан ыйытык биэрэбин. Бу Софрон Данилов сүрэх тэбэрин тухары арамаанын кимиэхэ анаабытай? Онуттан ол телеграм-каналга киирэн хоруйдаххытына бастакыны сөптөөх эппиэти биэрбит киһиэхэ бу кинигэбитин бэлэхтиибит. Дьэр онон көрөөччүлэр аха болҕойуҥ диэн тута эппиэтин эһиги айар кинигэ кыһатын телеграм-каналыгар кииригит. Адвент Ыйытыыбытын өссө хатылахха Наталья. Сүрэх тэбэрин тухары арамаанын Софрон Данилов кимиэхэ анаабытай? Онтон кинигэҕэ хурулла сылдьар, онтон кимиэхэ баар ылан хуруйан билэҕит буоллаҕа. Дьэ бу кинигэни бэлэх тутуоххут. Хоруйун буллаҕына ханна диэтигини? Хаҥа телеграм каналлаахпыт Адвент халандаарыка диэн. Онтон айар диэтэххитинэ туох баар ссылкалар барыта бааллар. Сөп. Онтон Эдьиий Айыы сүдэ удаҕаны диэн кинигэ таххыбыта. Нуччалыы уонна сахалыы Эдьиий Дора туһунан онтон эмиэ дьон олус туһалаах буоллаҕа дии маны ааҕан элбэҕи билиэххэ Чараас эйгэ туһунан элбэҕи билсиэххэ сөп дии. Бу Эдьиий Дора туһунан кини манна сүбэ ама курдук бу аҕатын норуотугар кинини кытта туманнык атахтапсыы олорор курдук сананыахха сөп. Бу хахалыытыгар оннук онтон нууччалыытыгар били киэҥ араҥаламмыт буолан кини туһунан. Онтон иккиэннэрэ олус интэриэһинэй кинигэлэр, онтон айар маҕаһыыннарыттан атыылаһарын диэххэ. Биллэн турар, онтон биһиги ааҕааччыларбыт олус сөбүлүүллэр маннык сиэргэ-туомҥа, сахалыы култуураҕа сыһыаннаах. Онтон бу Афанасий Федоров кинигэтэ таххыбыта. Айыылар, иччилэр, алгыстар, туомнар, үгэстэр киирбиттэрэ. Онтон эмиэ хаҥа дьылга мин санаабар наһаа үчүгэй бэлэхтиэххэ. Онтон бу хас биирдии саха ыалын долбууругар олус үчүгэй тастаах диэххэ, оннотон иһэ олус туһалаах. Онно манна QR кодтаах. Олус QR кодунан киирэҥҥит бу хамнаныылары көрүөххэ сөп. Үҥкүү киэнин уонна Афанасий Федоров лекциятын истиэххэ сөп. Уонна да эмиэ итэҕэлгэ сыһыаннаах Кулан хаан кинигэлэрин олус сөбүлүүллэр. Кинигэлэри билэбин аллаха. Аха. Кулан хаан итэҕэл уонна ыраастаныы диэн таххыбыта бу кыһын. Оннуттан эмиэ атыыга олус үчүгэйдик баран бу Бу оҕону иитии, итэҕэл уонна ыраастаныы дии. Чиҥ туруктаах оҕону иитии бу айын таххыбыта. Аны эмиэтин айар маҕаһыыннаттан Көрөчүлэрбит атлаһаннар көмө гынахтара буоллаҕа дии. Көрүҥэ даҕаны дьоҕус уоннуттан киһи ылла даҕаны күннээҕи олоҕор туһаныан сөптөөх чүй баай сүбэлэрдээх кинигэлэр буолаллар. Икки чааһа иккиэннэрэ бааллар эбитэ. Аха, бу бастакы чааһа олох аҕыйах хаалла, онтон тиэтэйин диэн ыҥырабыт. Николай Якутскай булчуттар үгэстэрэ диэн оҕолорго аналлаах кинигэтин буолбута. Уол оҕоҕо бу кэпсээннэр номохтор эмиэ бу булка сыһыаран киирдилэр. Николай Якутскай кэннэрэ бу юбилейдаах ылыгар анаан таххыбыта. Онтон оҕолорго аналлаах кинигэлэрбит олус элбэхтэр. Туспа эми кииннээхпит манна анаан үлэлиир. Онтон бу оҕо хас биирдии сааһыгар көрөҥҥүт сайыннарар кинигэлэрин ылыаххытын сөп. Уонна Сибэкки Дуня үрдүк үүнүү кистэлэҥэ диэн кинигэтэ таххыбыта. Манна эмиэ Сибэкки Дуняны киһи барыта билэр буолуохтаах көрөөччүлэр бит. Бэлэххэ оттон бу айыммыт кэлиэ, аспыт кэлиэ диэххэ. Сибэкки, оҕуруот кинигэтин эмиэ бэлэх быһыытынан ылыахтарын сөп. Ди оннуттан хаҥа дьыллааҕы били бокстары ааспыкка Анисия көрдөрбүтэ, ол бааллар дуо диэн ыйыталаһаллар. Аата бокстар араастара бааллар, манна көрдөрбүппүт эрэ диэн буолбахха, онтон маҕаһыыҥҥа кэлэҥҥит бэйэҕит хомуйан омуйоҥоруоххутун сөп, онтон удамыр сыанаҕа ылаҕыт. Натальяҕа биһиги махтанабыт. Онтон бу бэйэҕит эмиэ үлэҕит алгыстаах буоллун, таһаарыылаах буоллун, дьон-сэргэ кинигэни ааҕан билиилээх буоллун диэн алгыс тылбытынан. Күндү көрөөччүлэрбит үйэлээх уонна туһалаах хубу курдук бэлэхтэри ылаҥҥыт эһиги чугас дьоҥҥутугар уу-дуҥ диэн ыҥырабыт. Үтүө сарсырданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Дьокуускай баһылыга ааһан эрэр сылы отчуоттуур мунньаҕар куорат иһигэр сүүрэр автобустар сырыыларын тэтимирдэр туһугар куорат соҕуруу уонна хоту өттүгэр икки транспорт эбийиэгин тутуохтара. 2021 сылтан дьаһалта уопсастыбаннай транспоры саҥардар туһугар үлэлиирин Евгений Григорьев эттэ. Ааспыт сыл бырабыыталыстыба көмөтүнэн 100 автобуһу атыыласпыттара, быйыл өссө 15 дьону таһар техниканы атыыласпыттарын, инникитин сылын ахсын сүүстүү автобуһу атыылаһар былааннаахтар. Культурнай нэһилиэстибэ эбийиэктэрин харыстыыр департамент история, культура пааматынньыктарын харыстыыр бүтүн Россиятааҕы уопсастыба Саха сиринээҕи салаатын кытта монументальнай искусство, архитектура 800 эбийиэгин билиһиннэрэр кэпсиир каталогы оҥорон таһаардылар. Суолталаах таһаарыы 105 экземплярынан бэчээттэнэн таҕыста, ону сэргэ электроннай көрүҥүн эмиэ оҥордулар. Маннык хабааннаах кинигэни 1986 сыллаахха таһаара сылдьыбыттара. Саҥа кинигэ каталогка хас биирдии историческай суолталаах пааматынньык, хаартыскалаах иһитиннэриилээх. Республикаҕа доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыагынан ыытыллар диспансеризация 11 ыйын түмүгүнэн 359 кутталлаах искэни буллулар. Итинтэн 181-э эрдэ быһаарыллыбыт. Искэни эрдэ быһааттардахха уонна эмтэттэххэ үксэ үтүө түмүктээх буоларын быраастар этэллэр. Ыарыыны эрдэттэн булар туһуттан нэһилиэнньэ доруобуйатын көрөр-истэр босхо тэрээһини тиһигин быспакка ыыталлар. Исписэлиистэр сыллата олохсуйбут ыарыылары хаан баттааһынын, тыынар уорган, ис-үөс кыһалҕатын, саахарнай диабеты уонна даатыны эмтииргэ сүбэ-ама биэрэллэр. Социальнай хайысхаҕа судаарыстыбаннай өҥөнү оҥорор социальнай сакаас туһунан федеральнай сокуону боруоба быһыытынан Саха сиригэр үлэлэппиттэрэ икки сыл буолла. Ол иитинэн стационарнай аҥардаах социальнай өҥөнү оҥороллор, кыаммат доруобуйаларынан хааччахтаах дьону дьиэҕэ тиийэн көрөллөр. Үлэтэ суохтарга эбии үөрэҕи ыыталлар. Маннык өҥөнү икки сыл иһигэр 5,5 тыһыынча киһи туһанна. Социальнай сакаас сокуонун салгыы спорт, туризм уонна доруобуйа харыстабылын салаатыгар киллэрэр баҕалаахтар. Врачтар кэлэн көрдүлэр. Невролог, офтальмолог, кардиолог, терапевт врачтар көрөллөр, анализ ылаллар уонна бэйэҕин кытта кэпсэтэллэр. Системаны аабыттара, бастаан анализ түмүгүнэн мин биэс системаны ылбытым уонна уколлары аныыллар. Ону тахсыахпыта дылы уколлаҕын, витамин. Холобура, туох балыыһаҕа бэйэн поликлиникаҕа көрдөрөр буоллаххына, итиннэ көрдөрөргө эрэн сыалай ыйтан ордук сыалай умуннаан эттэххэ сыл аҥаара даҕаны сылдьыаххын сөп. Бүлүү улууһа алта үлэ дьоруойдарынан киэн туттар. Олор истэригэр Халбаакы нэһилиэгиттэн төрүттээх социалистическай үлэ дьоруойа, бульдозерист, Бүлүү, Усуйаана оройуоннарын уонна Халбаакы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, СССР бочуоттаах горняга Прокопий Иннокентьевич Быканов буолар. Биллиилээх биригэдьиир быйыл төрөөбүтэ 15 сылын туолла. Бу чэрчитинэн сыл устата кини аатын үйэтитэр сылтан элбэх тэрээһини ыыттылар. Онтон түмүктүүр тэрээһиҥҥэ Прокопий Быкановка анаммыт «Суолдьут сулус» диэн ааттаах документальнай киинэни сүрэхтээтилэр. Киинэ продюсерынан Халбаакы нэһилиэгин Тускул норуот айымньытын дьиэтин уус-уран салайааччыта Елена Анисимова буолар. Сыл хаҕалыныыта программа торумнуурбутугар киинэтэ устуохха диэн буолбута. Онна киинэбитин улууска киирэммит кэпсээбиппитигэр Сергей Николаевич Винокуров поддержкалаан киинэтэ устуохха диэн били үбүн-хачытын көмөлөһүөм диэн эппитэ. Бу киинэ кэлэр көлүөнэҕэ суолдьут сулус курдук били оҕолорго холобур буолан аартыктарын арыйан элбэх билиини-көрүүнү биэрэр. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит ахсынньы сүрбэ тохсус күнүгэр Солнце тундры диэн остуоруйаҕа барарга биһиги оттон оонньуу ыыппыппыт. Онуоха дьото кыайылаахпытын буллубут. Ол курдук ыйытыы бүтэйдэх диэн сэлиэнньэ икки улууска бар саха сиригэр. Ол ханнык улуустарга баар эбит диир буоллаххытына биһиэхэ 36 36 аҕа нөмеринэн бүтэр көрөөччүбүт кыайылаах буолла. Ол курдук Хэптөөх хоруй Мэҥэ Хаҥалас улууһугар уонна Үөһээ Бүлүү улууһугар Бүтэйдээх диэн сэлиэнньэ баар эбит күндү доҕотторунан 36 нөмеринэн бүтэр күндү көрөөччүбүт эн Солнце тундры диэн Саха циркаҕа икки билиэт сүүйдүҥ эйиэхэ тахсыахтара. Аха, онон дьэ биһиги күндү көрөөччүбүтүгэр эйиэхэ эҕэрдэ тиэрдэбит уонна бу билиэти хайаан даҕаны тиксэриэхпит. Онтон үүнэр сыл биир кэтэһиилээх күүтүүлээх тэрээһининэн Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ онус төгүлүн ыытыллар үбүлүөйдээх тэрээһин буолаары турар. Дьэ бу туһунан билигин ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтэбит. Ол курдук биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыы олороллор Тэтим Саха радиотын дириэктэрэ Николай Бестинов уонна музыкальнай бириэмийэ финалиһа Айса Үтүө сарданан. Үтүө сарданан атыыга оттон билеттер номнуо таҕыстылар. Быйыл ото үбүлүөйдээх тэрээһин, онон дьоттон бэлэмнэни күстээхтик бара турар. Күстээхтик бара турар. Быйыл ураты, тоҕо дьэтэр онус төгүлүн үбүлүөйнэй премия буолар. Оннуттан тохсунньу төрдүс күнүгэр бараларын күүтэбит. Билеттэри Саха концерт сайттан ылыаххытын сөп. Эбэтэр ити Кулаковскай аатынан культура дьиэтигэр, центральный кинотеатрга, Суорун аатынан эми театрга эми кассаларыгар атылана турар барытын намну. Ото бу ырыаһыттарга, де ырыаны аяатчыларга олох биир эмиэ кэтэһиилээх, долгутуулаах түгэннэрэ буолар буоллаа. Кинилэр бу сыллааҕы бу айбыт ырыаларын түмүктэрэ ситиһиилэрэ курдук ааҕаллар буоллаа. Оннук буоллаа. Онно дьон биһиэхэ буллана олус элбэх ырыаһыт таҕыста бу бырайыкка. Оннуттан манна эдэр да ырыаһыттар бааллар, хаҥа хаҥалыы диэн эбит оннуттан бу эстрадабыт чаҕылхай сулустара эмиэ бааллар. Оннуттан дьоннор саҥа ырыаны бу бырайыак нөҥүө көрөллөр, истэллэр. Онон туох бу ырыаһыттарга эбии реклама буолар буолар. Сылы быһа ырыалара тыһыыр. Оннуттан финалга эмиэ бу бырайыак туохха эмэ кэнсиэр эмиэ уһуллар барыта онно көрдөрүллэр. Онтон бу сыл бастыҥ ырыаһыттарын барын кимнээх буолалларын бу финалга эрэ билэллэр була. Ырыаһыт буоларга олох улахан үктэл Уонна өссө быйыл буллаҕына туохтаах бирииһэ ботуччоҕос буолар, холобура кыйылаахха 200 тыһыынча. Уонна куоластааһыҥҥа кыайбыкка эмиэ 100 тыһыынча бэриллиэҕэ. Оннуттан хас биирдии кыайыылаахха, финалистка, үрбөтүө финалистка эмиэ анал туохтар туттарыллыахтар, сертификаттар, бириистэр. Сөп. Айса, бу үрдэл музыкальный премияҕа бэйэҥ хаһыскын кыттаҕыный? Мин быйыл төрдүс сырыбын кыттабын. Номну 2019 сылтан саҕалаан күн бүгүҥҥэ диэри наһаа дьоллоохпун бу курдук үрдүкү таһымнаах конкурстарга кытта сылдьарбыттан. Оннуттан бу биһиэхэ эдэр ырыаһыттарга бу курдук күрэхтэр элбэх нууччалыы эттэххинэ стимул даҕаны биэрэр, оннуттан айарга, тутарга инники хардыыларбытыгар элбэх сүҥкүн кылаат буолар булаха диэбит да. Оннуттан быйыл Далаана тылларыгар уонна мелодиятыгар дьолбор эйигин көрүстүм диэн ырыанан киирбитим. Финалга номнуо ааһаммын, бу тохсунньу төрдүс күнүгэр дьэ ыллаарыбыт, бэлэмнэнэ сылдьабыт. Хабыта кыттааччылар бэҕэдик кардыгытыгар маннык доҕордоһуу диэххэ хайдаҕай сыһыаҥҥыт кыттааччылар бэҕэт билсэҕит туу бу ханна баран холобур бу олоҥхо кыттар бар үрдээх доҕордо элбэх баай киһинтэ билсэммин билин доҕоттордоох буллаҕым онну курдук эһиэхэ эмиэ. Аты биһим бир бирге коллегалар буллахпыт бирге ылыы тоя хеджабыт, холобура бу билигин саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар, корпоративтар буола тураллар. Күн аайы хем бир коллегаларбытын кытта көрсөбүт. Биллэн туран доҕордуу сыһыннаахпыт был үксүлэрин кытта. Оннотон бу үрдэл бириэмэ норуот талар, норуот тапталын иҥэриммит ырыһыттар болар буллахтар ди. Мантеңа ырыһыттар, ааптардар, оту барта ырыа тула. Уонна бу бир сыл устатын тухары тетим сахара жетигер самай дьон хакастан сөбүлээн талан ылар айымньылары диэххэ болар булла. Биһиэхэ чэппиэр аайы бу тэтим сахалаайа хаҥар ырыалар күрэхтэнэллэр. Ол сылы быһа дьэ ханнык ырыалар хаамел бахта хакастаммыттары, ханнык ырыалар бастыҥ буолалларын дьэ бу бырайыак көрдөрөр. Онно бу эппитин курдук юбилейнай, олус элбэх ураты туохтар бар булуохтара режиссербут Михаил Степанов эми үлэлии сылдьар. Оннотон бу кэнсиэри куттарбыт сэнэр элбэҕи бүтэрэллэр. Олох үчүгэй кэнсиэр буолуоҕа. Оны бары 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 көрөөччүлэри, истээччилэри ыҥырабыт. Билеттер атыыга таҕыстылар. Онон хайаан даҕаны уонна бу билеттери ылаҥҥыт хаҥа дьылга чугас дьоҥҥутугар бэлэхтэн оҥорор. Оннотон икки кэнсиэр буолар. Түүттэн онно киэһэ финал кыайыылаахтары билиһиннэрэр кэнсиэр. Оннотон көрөөччүлэр били кыһыл ыллыгынан, красная дорожканан дьарыгыттарбыт кэргэнэн симэнэн ааһалларын диттун биир зрелищный олох кэтэһиилээх көстүү болар буолла. Оннук барыта кыһыл сахалы уһуурдаах кыһыл дорожка бар буолуоҕа. Барыта олох юбилейный была дии, ураты буолуоҕа хаһан да буолбатах. Онон буоллаҕына элбэх туох күүтэр дип. Соһуччу түгэннэр дии. Көрөөччүгэ анаан диэн ди. То Айсатын артыыс бэйэҥ ырыһыт быһыытынан бу маннык конкурстарга, улахан тэрээһиннэргэ хайдах бэлэмнэнэр? Образта буоллун, ырыаҕа тойукка, хас биирдеттон биир нүөмэрэ хиэ олох чаҕылхайдык көрдөрүөхтээх буоллаххыт. Оннук буолла дьэ таҥаспытыгар, саппытыгар, бу тас көрүҥмүтүгэр тиийэ бэлэмнэнэбит. Онтукабытын оттон бу тохсунньу төрдүс күнүгэр күндү көрөөччүлэр, сахалыы ырыаны истээччилэр кэлэн көрөөрүн диэн барыгытын ыҥырабыт. Уонна ыытааччылар этиэм, геебит тахсыыга, Буртах гея, уонна Хаска уол, Амор, уонна Георгий Белоусов. Бары бары ыытыахтара. Үс уол, уонна Индира, икки кыыс. Аха, илээн саҕалаан ыытыахтара, уонна көрөөччүлэрбитин ыҥырыахха, кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан. Туох баар көрөөччүлэри, истээччилэри кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Уонна эппитим курдук, наһаа үчүгэй бу үрдэл кэнсиэрдигэр билиэттэ оҥорун диэн ыҥырабыт. Айса. Оннуттан күндү сахалыырын сэргээн сэҥээрэн истэр истээччилэрбитин кэлэн иһэр сыргылаах саҥа дьылынан, саҥа сылынан барыгытын эҕэрдэлиибит. Оннуттан хайаатар даҕаны бу киэһэлэри кэлэҥҥит көрүн диэн барыгытын ыҥырабын. Билигин өссө даҕаны куоластааһын бара турар. Куоластааһын бара турар алта бөлөххө арҕастылар. Онно чотоноҕос кыттааччы бар буоллаҕа дии. Оны хүрбүтүт финалист бар буолар. Онно өссө эбии биһиги бу бөлөх кыайыылаахтарыгар туспа куоластааһын оҥоробут. Ол онно кыайбыттар сүүс тыһыынчанан тутуохтара. Себеттен биһиэхэ кэлэн ылдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны бу хаһан даҕаны буолбатах буолаары турар үбүлүөйүнэй үрдэл музыкальнай бириэмийэҕит үрдүк таһымҥа аастын диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Оннуттан итиһилэри кыайыны-хотуну баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онон дьэ билеттэр атыыга таҕыстылар. Эһиги бэлэх даҕаны быһыытынан уонна бэйэҕитигэр чугас дьоҥҥутугар биир умнуллубат чаҕылхай тэрээһиннэн үүнэр саҥа сылгытын көрсүҥ үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэтэ. Биһиги биир идэлээхтэрбит Уус Алдан улууһун Найахы нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар кооператив үлэтин кытары билистилэр көрүөххэйиҥ. Сэбиэскэй Сойуус ыһыллыбытын кэннэ үгүс улахан хаһаайыстыбалар утуу-субуу үлэлэрин тохтотон, дьон тэрийии, салайыы үлэтин бэйэтин санныгар сүгэн, чааһынай итиэннэ бааһынай хаһаайыстыбалар үксээбиттэрэ. Онтон Найахы нэһилиэгэр атын хартыына. Ааспыт үйэҕэ совхоз саҕаттан үгүс дьону түмэн үлэлии турбут Найахы хаһаайыстыба ыһыллыы кэмигэр тиһигин быспакка кооператив буолан күн бүгүҥҥэ диэри уруккутун курдук үлэлии турар. Уосайа 11 үлэһит үлэлиир. Саах таһарааччылар хотон ньирэй көрөөччүлэр игин туспа бааллар. Манна уосайа 216 төбө кыстыыр, а так манна субайга субай диэн туспа хотоно бар. Онно алтан субай туспа турар. Быйылгы от кэмэ таҥара көмөтүнэн этэҥҥэ ааһан, туруоруллубут 400 тонна от былаана туолан турар буолан, бу өттүгэр улахан кыһалҕа суох. Арай 2001 сыллаахха тутуллубут улахан хотон туруга мөлтөөн эрэр эбит. Чуолаан туох кыһалҕалар баалларый бу хотон иһигэр? Бу эргэ туох буолан тутуу буолан маннык туга ыйын балкалары түһэн эрэллэр. Ата бу аварийный состояниелаах буллар. Хороҕор муостаах баһыйар өттө бу хотоҥҥо кыстыыр буолан хаарбах туруктаах эбийиэк кутталы үөскэтэр. Найахы нэһилиэгин дьаһалтата аныгы кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир саҥа хотон тутулларын туһугар бары сыратын уурар. Онто попула уже билигин проега барата бэлэм экспертизнааһын турар, онтон кэлэр сылга конкурска кыттыахтаахпыт. Кырдьык ити билиҥҥи ити киирэн ааспыт хотоммутугар син сүбэ быһыллаахтан былыргылыы олох олоробут диир курдук. Онтон билиҥҥи проекпытынан тутуллуохтаах хотоммут, былааннар хотоммут уже киһи автоматизацията элбээн биэриэхтээх диэн. Кооператив үлэһиттэрэ уруккулуу ынаҕы илииннэн ыан, сааҕы оҕуһунан тиэйэн таһааран, оту сүгэн киллэрэн үгүс түбүгү көрсөллөр. Арай саҥа хотон үлэҕэ киирдэҕинэ, сүүһүнэн ынаҕы көрөр-харайар арыый да сынньалаҥ, үлэ услуобуйата быдан табыгастаах буолуо этэ. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Евгений Беляев, Саҥа күн, Найахы, Уус Алдан улууһа. Дьэ бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан туох баар бу саха дьонун барыларын эҕэрдэлиибин уонна оттон чугас аймахтарбын, табаарыстарбын, доҕотторбун, кылааһынньыктарбын, однокурсниктарбын барыларын эҕэрдэлиибин. Туох баар үчүгэйи, кэрэни баҕарабын уонна бу кэлэн иһэр сүүрбэ сыл барыта үчүгэй буоллун уонна барыта главное сэрии бүттүн диэммин баҕарабын. Чэ уонна барыта доруобуйа этэҥҥэ буоллун. Төрөппүттэрбин, эдьибин, бырааппын эҕэрдэлиибин кэлэн саҥа дьылынан. Онно барытын үчүгэй доруобуйаны баарам, чэгиэн-чэбдик буолун. Күндү аймахтарбын, уруларбын, оҕолорбун, сиэннэрбин уонна бары миигин билэр, бииргэ үөрэммит табаарыстарбын, доҕотторбун кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бука барыгытыгар дьоллоох олоҕу, эйэлээх халлааны баҕарабын. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан куорат олохтоохторун уонна улуус олохтоохторун эҕэрдэлиибин үс сүрэхтэн. Уонна мин эҕэрдэлиибин Ил Дархаммын Айсен Сергеевиһы. Кини уһун сылларга Ил Дархан буоларыгар ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Семьятыгар ыал олоҕор, то есть дьоллоох өссө төгүл дьоллоох олоҕу уонна доруобуйаны. Уонна ити эппитим курдук олохтоохторбор эмиэ доруобуйаны куруук үөрэ-көтө сылдьаргытыгар биирдэ кэлбит олоххо. Күндү көрөөччүлэр биһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт, онтон бүгүн бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр биһиги бүтэһик ыалдьыппытын уруйдуу айхаллыы үөрэ көрсөбүт. Онтон биһиэхэ бу буоларын курдук диэххэ сөп. Тоҕо этэргин наһаа элбэхтэ биһиэхэ саҥа клип сүрэхтэннэ. Биһи биэриибит бүтэһигэр куруук ырыа, ылбаҕай ырыа бэлэхтэнэр. Ол курдук биһиги студияда кэлэн ыалдьыттыы олорор Якутск Энерго Намнааҕы РЭС учаастагын маастара Афанасий Семенов үтүө хасардана. Афанасий үтүө хасардана онуна РЭС чулуу уолаттара диэн ааттаах клиби көрөр олоробут. Аны үчүгэй эттиң ди бу. Быраастарга наллаах ырыа бар, учуталларга элбэх ырыа бар, онтон же бу уот эйгетигер чуолаан ырыа хуох диэн тута ырыа айарга ханаммыт эбиккин. Дьэ онтон хаалыахха. Үтүө күнүнэн, аттан бу бу хамай билигин сахабыт сиригэр да булларда аан дойдуга уот хамай наадалаах, онон хэвэстэн ырыа хуох диэммин сиэттэрэн бу сайын запистааммын, тан аяммын записка таһарбытым. Запистырга хананнан. Запистырга ханаммытым, аха. Эбэтэ бэйэҥ хантан ханнаах, кимтэн киннээх, уол оҕото кэлэн кэпсии-ипсии саҥарыҥ эрэ олорор диир буоллаххытына диэн баран билиһиннэрэн кэпсии. Мин бэйэм төрдүм буолар Үөһээ Бүлүү улууһа Боотулуу, ийэбинэн Боотулуубун, аҕабынан Сургуулук. Онтон билигин бу Намҥа күтүөт быһыытынан бу РЭСпар маастарынан үлэлии сылдьабын. Бу иннигэр инженер по техпрессам үлэлээбитим. Онтон бу саҥардыы прикаһым тахсан маастар буолан үлэлээн эрэбин. Сөп, очону үллээбитин хин быданнаата дии. Ырыанан уруккуттан дьарыктанаҕын. Ырыанан уруккуттан оттон маннык били оҕо эрдэхтэн бэйэм бэйэбэр ыллыр этим. Оскуолаҕа индия курдук. Так оннук официально ырыа тохтобоккула. Ото бу ырыаҥ тылларын хаһан айдыҥ уонна клипкитин хаһан уһулдуҥ? Бу ырыам тылын бу сайын айбытым. Онтон били дара ардыгар иэйии киирэр, ардыгар киирбэт курдук. Ол иһин били ин хайдаа эрэ табылынна диһаныбын. Онно бу клибы устар барыта хаамай күүс көмө болбут биһиги салайааччыбыт Иванов Петр Гаврилович болар. Мин киниэхэ буллаана бу маннык ырыа айдым. Аны бу маннык ырыа бар мин клип устуохпун баарабын диэбиппэр кини өйөөн, мотивациялаан табыллыаҕа барыта Афанасий уһулуохха диэн маннык уһуллубут. Ол иһин түгэни туһанаммын эмиэ Петр Гаврилович кылхан махталбын тириэрдэбин. Коллектив коллективке кириэххэ бэйэҥ коллективин туһунан һырдаат, сенан үлэҕин сөбүлүүгүн да? Антон билэн турар үлэбин сөбүлүүбүн. Биһиги Намская РСК бөһөн бирбит, теть караңар уонна барыта эр дьоннор. Бу коллектив бар, сүрдээх үчүгэй талааннаах, активнай биһи коллективпыт. Үлэни таһынан холобураан ыллыы туойар таҕан дьэ. Үлэни таһынан ыллыырбын сөбүлүүбүн. Онно курдук тыаҕа тахсарбын. Аха, жоттон бэйэҥ тун эрдэ клиптээх этиҥ ду, бастакы клип. Ох, бастакы клибим. Ото бу бастакы клибим. Устарга хайдах эбитий, операторын кимнээҕий, хамаандаҕын махтаныаххын сөп. Аха, бу бу клиппар уһулбут Можуков Владимир Арсенович диэн Ньурба уола. Киниэхэ түгэни туһанаммын махтанабын. Оттон съемка үс күн, түөрт күн барбыта. Холобура, бу неделяҕа маннык, бу неделяҕа маннык тиэммит уһулбуппут. Таһын хатаммыта диэххэ. Устуу ханна бар ханна буоллай? Намҥа буолбута уонна манна куоракка буолбута. Бу киһиринэн аҕыйах съемкалы ныктык уһулуут. Ага, дьэ бэрт наһаа үчүгэй. Отон билигин оттон түгэнэн туһанан эҕэрдэ тылгын Түгэнэ туһанаммын түгэнэ туһанаммын туох баар уот эйгэтигэр сыһыннаах кэрэ аҥардарга, эр дьоннорго түгэнэ туһанаммын эҕэрдэбин тириэрдэбин. Бу бүгүн биһиэхэ саамай кэтэһиилээх күммүт, саамай кылгас күммүт энергетиктарга ол иһэтэ баргытын энергетик күнүнэн сүрэхпитин аадылыбын. Клип устар түгэн түгэнтэн бу видеолары көрө сылдьабыт. Бу манна клипка кимнээх холобура киирдилэр тэрилтэн Онтон бу манна клипка киирдилэр бииргэ үлэлиир коллегаларым. Онтон почти үксэһин хабылла хатаабыттара, орохтор отпускаҕа буоланнар бу маннык. Сайыҥҥы кэмҥэ. Сайыҥҥы, күһүҥҥү. Күһүн онно бу кыһын устубуппут. Жыл икки кэми хаптыгыт Оттон бу дьиҥэр били минус быһаҥҥа да буоллун, дьон уоту хоппуллаан иһин биир бии таххабыт. Ол иһин оттон бу дьоҥҥо хэргэҕэ маннык кэмин көрдөрүүгэ. Ото үлэҕин тугун иһин хөбүлүгүнүй? Уонна оттон үлэҕэр туох эмит уустуктар бааллар да, ол уустуктар тустарына? Ох, оттон ото иһин биир билэн турар иһин биир любой үлэҕэ уустуктар бааллар. Онон ол уустуктар иһин биир уустук диэбэххэҕин иннин диэки баран истэххиттэн барыта табыллар. Оттон мин үлэбин хөбүлүүбүн, мин буолаҕым, мин от эйгэтигэр сынан Бүлүүбүн диэхин баарым. Оттон бу эйгэҕэ кэлиэн баҕалаах дьэ ыччаттарга холобура ханнык идэни талаҥҥыт, хайдах бэлэмнээх кэлиэххэ наада сүбэлиир? Оттон бу эйгэҕэ оттон осонун билигин саамай наадалаах идэ диһаныбын. Уота суох билигин туохтаан үлэ барбат. Ол иһиттэн хас биирдии бу оскуола оҕолоругар да буоллун, эдэр ыччакка бэйэм кытта хаслаах да ыччаттарга буоллун Иннин диэки баран иһиэххэ наада уоннаттан главное идэҕин сөбүлүүр буолуохха наада. Идэҕин сөбүлээтиҥ, оннуттан син биир бу идэҕэ киирэҕин була. Бастакы клипкин дьэ билигин Саха сири барда көрүө, долгуйаҕын. Атын олох манна эрэ кэлиэм диэн санаабатаҕым. Оттон өссө клип устуохха сөп эбит дуо? Антон устуохха сөп эрээри өссө өссө үчүгэй клиптары баар өссө үлэм туһунан өссө улахан клип устуохпут. Оттон ии хайдах киирэрий? Айар тутар Бэйэҥ куттаах сөбүлүүр темаларыҥ диэххэ. Антон мир бу үлэм туһунан да буолбатара олох туһунан индиев курдук маннык биирдэ эмитээттэн хоһоон айыахха сөп холобура. Хайдах баар күҥҥэ айыахха сөп. Баар били иэйии диэн бэйэтэ били киирэн кэлэр демискэ баайы. Ол тугара Все ба момены көрдөххүнэ ону хатыыгын, нухурунан биһэҕин диye курдук аны курдук антон. Сөбүттэн Афанасий биһэ кэлэн ылдьытаабыккар махтанабыт. Сүтэҕана айар тутар үлэн алгыстаах болдун диэн. Оннука. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит айар дьоҕурдаах, ырыаһыт уонна энергетик уол билигин биһиги Афанасий Семенов бэйэтин тылларыгар кини бэйэтэ айбыт ырыатын энергетиктарга аналлаах сахалыы арааската гимн буолара буолуо дии саныыбыт. Рез чулуу уолаттара клиби көрүөххэ уонна бүгүн биһиги саҥа күн биэриини түмүктүүбүт. Бука бары энергетиктарга идэлээх бырааһынньыккытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун. Үрдүк күүрүүлэ отпара болан, Олохпут сайдыта үрүдэтин, Тэтимнэхтик сырыдыктык аяннатын, Хас дьайытын сандардын. Сырдыктык сыдьайар уот, Олохпут сырдырын туһугар, Рэс чулуу уолаттара, Кинилэринэн киэн туттабын. Сырдыктык сыдьайар уот, Олохпут сырдырын туһугар, Рэс чулуу уолаттара, Кинилэринэн киэн туттабын. Өҥүрүк сайыҥҥы куйааска, Чысханнаах күһүҥҥү тымныыга, Уоту оҥорор уолаттарбыт Үлэлэрэ таһымнаах, ситиһиилээх буоллун. Сырдыктык сыдьайар уот, Олохпут сырдырын туһугар, Рэс чулуу уолаттара, Кинилэринэн киэн туттабын. Сырдыктык сыдьайар уот, Олохпут сырдырын туһугар, Рэс чулуу уолаттара, Кинилэринэн киэн туттабын. Хайдахтаах да күн буоллун, дьоммут сэргэбит уоттаах буоларын туһугар күн-түүн ахсын кыһаллар ол рэс чулуу уолаттара. Сырдыктык сыдьайар